Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين، وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا ملعونة وملعون ما فيها إلا العالم والمتعلم. وقال في حديث الأخرى: الله يبغض كل عالم بالدنيا جاهل بالآخرة. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Babandum jeuneh pujoe tanyoe puwoe keu Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah nyang ka neubri beurbagai rahmat, nikmat serta karunia Droeneuh Allah keu geutanyoe hamba. Di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk, nyang ék peuseunang udeb geutanyoe dua boh nanggroe, donya nyang fana nyoe dan nanggroe akhirat nyang keukal baqa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah nyang ka neuboh nikmat akai bak geutanyoe manusia. Deungon na neuboh nikmat akai geutanyoe mulia, supaya teutab teujaga keumuliaan nyan beusabe-sabe tanyoe dalam mulia. Neupeutrön agama oleh Allah, meunyak jeuet keu saboh peuraturan udeb geutanyoe seulaku khalifah Allah, meunyak na beda cara udeb tanyoe ngon udeb binatang. Nyak na beda cara udeb tanyoe ngon udeb leumo. Nyak na beda cara udeb tanyoe ngon udeb keubeue. Juga nyak na beda cara udeb tanyoe ngon udeb bui dan binatang-binatang nyang laén. Akal merupakan nikmat nyang mulia. Al-Quran, agama, merupakan aturan Allah untuk menjaga kemuliaan hamba nyang ka lheueh neubri nikmat akai lé Allah. Meunyoe meunan tanyoe nyoe babandum beutasadari nyang bahwa nikmat akai cukup mulia. Meunyoe meunan jaga akai, bék takonsumsi makanan nyang jeuet keu gadôh akai dan pungo geutanyoe. Bék la'an tanyoe manusia biasa, rakyat biasa, sidroe gubernur, ban saboh propinsi jipeumulia lé masyarakat, bak watée akai ka geucabot lé Allah. Gubernur nyang meurokon meuhayum ngon yum broh, meuhayum broh ngon yum gubernur. Nyan ban hana yum apabila akai hana lé. Meunyoe meunan adoe-adoe, adoe-adoe lôn, jaga akai beugét, meunyak sabe tanyoe mulia bak Allah, bék tapajoh makanan dan minuman nyang jeuet keu gadôh akai dan pungo geutanyoe. Keumudian juga, Allah nyang ka neuboh nikmat seuhat bak geutanyoe. Seuhat nyoe juga nikmat nyang luar biasa meuhai. Pajan barô tathée nikmat seuhat nyoe meuhayum bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah. Kadang-kadang umu barô 50, Teungoh gét-gét peugah haba khém-khém ngon-ngon, jiék darah 230, stroke, gaki tabeuet han teubeuet lé, jaroe tagrak han meugrak lé, babah irot han jeuet tapeugah haba lé. Bak watée nyan bék la'an taneuk jak u blang, taneuk jak u glé, taneuk jak peukoh boh sawit, dan taneuk jak u masjid, taneuk ikot majelis taklim, tajak toh ék, tajak toh ék, payah jibeuet teuh lé gob. Bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah, deuh meuhai that nikmat seuhat nyang Allah bri. Meunyoe meunan syedara lôn nyang seuiman seuakidah, óh mantong neubri keuseuhatan lé Allah, bék taudeb sang-sang lagée lahé keudroe teuka neupeulahé lé Allah. Sang-sang bumoe teumpat tagidong nyoe lagée ata ureuëng syiek teuh keuneuk ta Allah. Nyang ban taudeb hana syukuri nikmat Allah. Seumbahyang han tatem, puasa han tatem, jak beuet han tatem, sabu han tatem, tapeugét droe teuh lagée binatang. Oleh karena demikian, lôn mohon bak syedara lôn, sigohlom geucabot lé Allah seuhat nyan, mantong neubri keuseumpatan keu geutanyoe. Mari tanyoe peuleuek ibadah keupada Allah, tapeukureueng buet-buet maksiat tanyoe keu Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, salat dan salam sama-sama tanyoe peutrok kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau cukup sayang dan cinta keu geutanyoe umat. Kon di donya mantong ureuëng syiek lôn, sampoe akhirat teungoh mantong sayang Nabi dan cinta Nabi keu umat. Bak watée geupeudong timbangan amal mizan teungoh geucéng keubajikan dan keujahatan, bak watée nyan geuhon keujahatan dit keubajikan, neucok seureuban Nabi neupeuduek ateueh keubajikan. Nyan ban neubantu tanyoe Rasulullah nyang geupeunan deungon syafaat uzma nyang mengherankan nabi dan rasul nyang laén. Juga tabaca lam seujarah, bak watée beliau keuneuk wafeuet mak. Jadi trok beurita bak Jibril, Rasulullah keuneuk woe bak Allah, geuklik Rasulullah. Bak watée Rasulullah geuklik, geutanyong lé Nabi, lé Jibril, "Wahai kekasih Allah, hana treb lé gata akan tawoe teuhadab Allah. Allah ridha keu gata, gata ridha keu Allah, syeuruga ka jipreh keudatangan gata. Para malaikat siap untuk antar gata meuhadab Allah. Tapi lôn kalon gata mantong taklik tarok ie mata, peu kheueh gata mantong sayang dan cinta keupada donya nyang fana nyoe." Bak watée nyan mi ayah, deungon nada seudeh neujaweueb lé Rasulullah, "Wahai sahabat lôn Jibril, rhot ie mata lôn kon kareuna lôn mantong sayang dan cinta keu donya nyang fana nyoe, teutapi ie mata lôn rhot Jibril adalah air mata berpisah dengan umat." Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Maha suci Allah nyang ka geupeuduek lam até sanubari Nabi geutanyoe syafaqah, kasih sayang keu umat luar biasa. Man jinoe mi ayah-ayah lôn bandum, tanyoe umat Muhammad nyang Allah muliakan, tanyoe pih beubeutôi-beutôi cinta dan sayang keu Nabi. Kiban tabuktikan tanyoe sayang keu Nabi, tiep-tiep thon tapeugah peuringatan Maulid, tiep-tiep thon tapeugah Isra Mi'raj. Lheueh nyan nyang keudua, babah geutanyoe cukup lagak neupeugét lé Allah. Walau kadang-kadang sigoe-goe babah beu-e seubut nan mak, nan ayah, nan keurabat han tatolang, bék beu-e-beu-e bak tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah. Karena deungon tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe até geutanyoe untuk tateurimong agama Allah. Juga deungon beureukat tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe até geutanyoe untuk tateurimong ileumé-ileumé dari Allah. Juga deungon beureukat tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, insya Allah, Allah akan neujaga geutanyoe daripada haru-hara donya nyang fana nyoe. Leubeh-leubeh syafaat nyang sangat tanyoe dambakan singoh di ateueh titi Siratal Mustaqim. Maka jih, bék beu-e-beu-e meuseulaweuet keu Nabi. Dubna tameuseulaweuet keu Nabi, hana hingga. Teuma sikureueng-kureueng that, 10 goe siuroe simalam beuna. Pakon tapeugah meunan? Meunyoe na neuseumbayang. Bak seumbayang leuhô dua goe, tasyahud awal, tasyahud akhir. Lheueh nyan seumbayang asa dua goe, seumbayang mugrib dua goe, seumbayang isya dua goe, seumbayang suboh dua goe. Bak tasyahud akhir dan bak kunut suboh. 10 goe seulaweuet keu Nabi, paleng kureueng meunyoe na taseumayang na seulaweuet nyan keu Nabi. Makanya ahlut tarekah bak watée taneuk peugah samadiyah, tahlil dan sebagainya, lheueh istighfar, meuseulaweuet keu Nabi 10 goe, pat neucok seulaweuet keu Nabi 10 goe dalam meuseulaweuet ureuëng nyang na seumbahyang. Maka jih ureuëng syiek lôn, bék lé teukeubah-keubah seumbahyang, leubeh-leubeh droe-droe ureuëng agam ayah-ayah lôn nyang ka aneuëk ka rayeuk-rayeuk karab jeuet tapeukawen, bék sampoe malée aneuëk deungon até tapeukawen han jeuet tapeunikah keudroe teuh. Payah jipeunikah lé kawakét ateueh nan wali hakim. Meuseu geupeunikah lé kawakét ateueh nan wakilah, nyan saban lagée tapeunikah keudroe teuh. Tapi nyoe kon, geupeunikah lé kawakét ateueh nama wali hakim. Pakon? Yah hantom jak seumbahyang. Bék meunan nunggu. Aneuëk tanyoe aneuëk sahé, nikah-nikah sahé. Óh watée tapeunikah ka trok linto, han jeuet tapeunikah keudroe kareuna hana taseumbahyang. Meuhi aneuëk geutanyoe lagée aneuëk bajeueng nunggu. Ho neueu, meuhi aneuëk tanyoe lagée aneuëk luwa nikah nunggu. Kok malée aneuëk teuh. Yah inan. Tapi han jeuet geudong wali nikah. Tapi lôn yakin lôn, meunyoe inoe bak tanyoe di Buloh LT nyoe, bandum ayah jeuet keu wali, wali harta. Nyoe keu wali harta mandum jeuet, nah. Boh ka ho aneuk-aneuk dara lôn nyang seuôt nyang golom-golom kawen, bah? Ya, dara-dara masa Belanda bék seuôt. Na, tak nyang tigo ka sineuk teumpat teuk tinggai. Hai hi manyét teudong. Hai kiban mi hi manyét ngieng ka pucat-pucat, dara hana meuoh ban mi, igoe ibeudôh iduek bak kursi igoe ibeudôh, nyan ibeudôh. Nyan model langsung. Tanyoe lagée uleue beudôh tabeudôh. Nyan mantong beudôh tamumat ilée göt. Baru teudong, kan karab meuninggai dia. Jadi nyoe ho aneuk-aneuk lôn, nyoe bék sulet, eh? Nyang golom-golom kawen, neuk aci seuôt sikrek. Bék sulet. Nyan meunyoe tameusulet, bée babah geutanyoe watée tameututoe-tutoe sulet ngon bée bangke, khét bée babah ureuëng seumulet. Lôn ulang sigoe teuk meunyak göt teuingat. Bée babah ureuëng seumulet ngon bée bangke, ukeue bangke bui, bangke asée, bangke ureuëng, dumpeue bangke. Khét bée babah ureuëng seumulet. Ya. Lam pandangan Allah, bukannya seuôt neuboh beurayeuk ya nyang mantong nyang golom kawen. Lôn tanyong bak gata neuh, gata trok linto nak meunikah ngon gata. Ayah gata han jeuet geupeunikah gata, hana tông jak bak seumayang Jumat. Lôn tanyong bak gata neuh, na malée gata neuh? Malée, ho yah pungo ka. Ka jeuet seumbahyang, bék na carông maneuek sagai. Meukawen 17 bron sagai. Beuna tanggong jaweueb, beu asli yah, bék palsu yah. Nyoe aneuk-aneuk droe teuh, meunikah ka gob. Ho tamé muka teuh, nyoe kan kulét bui tatipék bak rumoh teuh. Ukheun sigoe teuh, bak beungéh neukeudeh. Peue tatipék kulét bui bak rumoh teuh. Maneuek teuh, lagée aneuk muda depan. Dipeunikah ka gob. Meuri sang teungab meulanyô jai. Meunan ka seb, nyang ka keuh likot. Di gata pih neuk peugah teuh kana kata-kata talinto, neupeugah bak ayah, "Ayah, lôn ka linto, ayah seumayang, ayah. Neujak di meuseujid, ayah, nyoe teukeudi lôn seumayang di meuseujid, teuh payah peunamoe neupansan, inan julak cok ngon bulan," neupeugah. Sabab na ureuëng asai teupeh seumayang ka cirét. Ideh lôn ideh bak lôn, inoe hana. Inoe peunoh-peunoh meuseujid, ulak-ulak meuseujid, sampai ka geupeugah lôn luwa, han lôt di dalam. Meunyoe na tamong kaméng kan nyoe. Nyoe meunan. Enteuk tapeuteupat masalah seumayang ni. Ha, buka. Ha, jadi, sampai beu-o-beu-o meuseulaweuet keu Nabi. Kemudian nyang keulhée, tanda cinta tanyoe keu Rasulullah, sayang tanyoe keu Rasulullah, ubena syariat nyang geuba lé Rasulullah, peurintah wajéb sunat geutanyoe peubuet, larangan hareuem dan meukruh geutanyoe keubah. Nyan barô beutôi-beutôi cinta keu Nabi. Meunyoe tapeugah bak babah cinta sayang keu Nabi, buet di lapangan meulhö-lhö syariat Nabi, nyoe buet geutanyoe dukong meutuah hana leubeh tanyoe sidroe munafiqun, ureuëng munafék. Ureuëng munafék tutong ngon buet meubeuôk hana teupeh deungoe. Oleh karena demikian, tanyoe bék jeuet keu munafék. Leubeh-leubeh seumayang Jumat lhée goe hana tajak. Nan tanyoe nyang ka meutuléh bak buku stambuk mukminin, geuli nan nyan lé Allah, geupeuduek bak bungkôh stambuk munafikin. Lhèe goe Jumat beuturot-turot hana tajak. Nah, bèk neupiké Teungku meutuah nyan hana bahaya sambayang. Ngon kafé hana beda, tanyoe ureueng hana sambayang ngon kafé santeut. Rot lahé nyoe. Oi, santeut ngon kafé. Nyan nyoe. Rot lahé, rot lahé. Hana sira akidah hana. Rot lahé, meunyoe hana sambayang, hana beda tanyoe ngon kafé. Ka jeulaih kan? Ha, payah beurayeuk-rayeuk tamusu teuntang nyan, meunyo ilot lam punyueng tu. Bèk gadoh sidroe seupôt hi kafé sidroe seupôt. Dah. Kemudian, salat dan salam lom kepada al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan senambung lisan daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi umat. Ulama merupakan lampu bagi umat. Berkat perjuangan para alim ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah, jiôh daripada keraguan dan kemusyrikan. Sekiranya para ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan di teungoh-teungoh umat Islam nyang awam nyoe, sang lôn tuan rasa kon dakwah Isra dan Mi'raj tapeugét bak malam berbahagia nyoe. Alhamdulillah, berkat ilmunya para ulama, tanyoe neubri hidayah lé Allah, neubri taufik lé Allah, cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, dan cinta kepada buet-buet nyang geuridha oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga ulama merupakan waréh daripada Rasulullah. Kiban makna watée geukheun ulama sebagai waréh, na maurus. Putra nyang geuwariskan oleh Rasulullah kepada para ulama, kon harta, kon pangkat, kon jabatan, juga bukan kekuasaan. Nyang geuwariskan oleh Nabi kepada para ulama, ilmu syariat. Moga kiranya para alim ulama meneruskan perjuangan Rasulullah memberikan ilmu-ilmu agama kepada umat. Apakah menyangkut dengan akidah, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, ilmu tauhid, meunyo taturi Allah? Apakah menyangkut dengan ilmu fikih, meunyo tateu'oh tata cara ibadah? Apakah menyangkut dengan ilmu tasawuf, meunyo gleh até geutanyoe daripada iri dengki takjub ria takabur? Nyoe mak meutuah, berkat ilmunya para ulama, tanyoe taturi Allah. Berkat ilmunya para ulama, tanyoe tateu'oh ibadah keu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, tanyoe babandum muliakan para ulama, hormati para ulama, karena mulia that para ulama, ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan. Allah sendiri neumuliakan para ulama. Allah lheueh neubuka pintoe até hamba neuh, neuplè ileumèe agama lam dada hamba nyan, malém Allah muliakan. Dalam Al-Qur'an Allah neupeugah, Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Allah muliakan orang-orang yang beriman daripada kamu, dan Allah muliakan orang-orang yang punya ilmu beberapa derajat. Iman dan ilmu mulia pada Allah. Mi ayah ureuëng syiek lôn. Meunyoe Allah ka neupeumulia hamba neuh, tanyoe nyoe hamba nyang hina nyoe, nyang ka dumnan jasa para ulama, nyang geupeubeuet nèk-nèk geutanyoe, ayah-ayah geutanyoe, hingga jeuet geudong keu wali nikah geutanyoe, nikah mak geutanyoe dan ayah geutanyoe, hingga nikah sahih gobnyan ka geuturi Allah beureukat ilmu para ulama. Meuhan! Sang rasa Teungku meutuah lahé tanyoe bajeueng teudum. Pakon? Ileumèe agama hana geumiliki lé ureuëng syiek geutanyoe. Hingga wali pasék Teungku meutuah. Oleh karena demikian, syukur alhamdulillah berkat ilmunya para ulama, ureuëng syiek-ureuëng syiek geutanyoe geuturi Allah, ureuëng syiek-ureuëng syiek geutanyoe awai ka geuteu'oh ibadah hingga sah menjadi wali nikah mak meutuah. Jadi bèk tahina-hina para ulama. Hana alasan. Apakah demi pangkat, apakah demi jabatan, apakah demi kekuasaan? Tidak ada alasan ulama dicaci. Ulama waréh keuneubah daripada anbiya. Leubeh-leubeh lagèe jinoe neukalon na gamba bak binéh jalan ditipèk-tipèk. Nyan kon heuet droe geuh, nanggroe teungoh keuadaan meunoe. Beuneumeupeuphom. Masalah droe hana ikôt ulama, silakan. Neupeuduek ulama bak saboh sagoe. Tapi lôn mohon, Bék neucaci-caci para ulama. Nyan simak beugét malam nyoe, bilub lam ulée nyoe. Nyoe malam nyoe neucatat beugét mi haba lôn. Bék neucatat bak keureutah. Nyoe neucatat bak keureutah, rhot keureutah hana lé ka gadôh. Bulut keureutah ka gadôh, bak HP, hang HP hana lé. Pat neutuléh lam até sanubari mandum, cit tuléh tabiuk haba lôn. Peue nyang peureulée neutuléh, na saboh keulompok manusia nyang hantom pernah sayang dan cinta kepada para ulama. Siapakah mereka? Orang-orang kafir laknatullah. Yahudi, Nasrani, komunis, ataupun PKI. Sekali-kali mereka tidak pernah sayang dan cinta kepada para ulama. Cok kesimpulan, sifeuet mencaci, menghina para ulama, sifeuet-sifeuet ureuëng kafé nyang ka keunong laknat bak Allah. Yahudi kah, Nasrani kah, komunis kah, ataupun PKI. Meunyoe meunan muphom. Tateukeudi na lam kawan geutanyoe nyoe, soe beurangkasoe keudeh? Apakah masyarakat biasa, apakah pejabat, apakah aparat, yang namanya tanyoe hamba Allah, umat Muhammad, benci keu ureuëng nyang neupeumulia lé Allah, benci keu waréh nyang neukeubah lé Rasulullah, nyan utak geutanyoe santeut ngon utak Nasrani, utak tanyoe santeut ngon utak Yahudi, utak tanyoe santeut ngon komunis ataupun PKI. Apabila ureuëng nyang Allah peumulia neuhina lé droeneuh, ka jeulaih. Peue sangat that dum inoe caci ulama. Bék neumutak lagée utak kafé. Tanyoe mukmin teungku. Ka jeuet bah kafé mantong benci keu ulama, karena nyan musoh Allah, musoh agama. Nyoe uroe nyoe tanyoe tukang teunak ulama. Meuiek hana lé that. Bék na alasan, keu masalah hana ikot, teuseurah. Hak droeneuh. Lôn mohon, sibrok-brok tanyoe ureuëng Aceh, sijeuhet-jeuhet tanyoe bansa Aceh, bék roh tanyoe ureuëng mutak lagée utak kafé, hana cinta dan sayang kepada para ulama. Ya lôn mohon Abu, bék roh geutanyoe meuakai lagée akai kafé. Sabe keudroe-droe tahan geubi benci-benci sabe keudroe. Leubeh-leubeh teungku imum lam gampông kadang-kadang cukup hék bak geupeuglah fardu kifayah. Geuseumanoe manyét, gurôh nyoe gurôh jih, bék kadang-kadang keuliru, ngon nyan taupat tacaci geuh. Kon jasa gobnyan nyang rayeuk, tapeurbaiki rah. Gobnyan kon malaikat, kon nabi. Na sisalah. Bék ngon salah bék gobnyan, ngon nyan tahuköm. Geutanyoe tiep-tiep uroe salah. Na jeulaih haba lôn? Oi, na jeulaih? Beujeulaih. Meuseuteukudi hana seunang lam kawan. Roh droe nyang keunak ulama, geupreh kée di treun jeuet. Ilôn rela nunggu, walau takue putôh, nyawöng gadôh, teutap lôn bela para ulama. Bék neupikeran lagée pikeran kafé tu. Tanyoe beulagée geunaréh agama uroe nyoe. Na teungku geuwoe gampông, geupeudong dayah, geupeudong balée beuet, geuceugah keumungkaran, bék lé meu'en judi, bék lé sabe dan sebagainya. Tateunak teungku, peue takheun, gara-gara gobnyan woe gampông sapeue hana tapeubuet lé. Nyan PKI utak neuh, ulang sigoe teuk, meu-PKI. Meunyoe trok toke-toke sabe woe gampông, ijok péng 200 ribée sapo, rukok dua boh bungkôh sapo, ka bos, bos, caeuet pih bos. Tukang poh bansa pih. Ubena aneuk Aceh pungo gara-gara jih uroe nyoe. Ka tanyoe, bos, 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 peue bos, tukang poh bansa pih. Ladôm dan aneuk-aneuk muda gampông ka jeuet kasé peulacak gob. Lieh punggong gob 200 ribée jipéng, yum limong talé, harga diri teungku, 200 ribée péng sigoe bloe ka habéh. Yum harga diri nyang paleng meuhai. Nyoe kon lieh punggong jih. Lieh. Jok péng 100 ribée sapo, peugöt droe biasa peulacak. Seungab that na, bang. Ubé paih nyoe na. Hana pike ka hana meu'oh peugah haba meulayeue. Beumangat ngon Allah mantong. Ngon ureueng paih tapike mangat that. Meunyoe tapike keu ureueng sapeue jeuet tapeugah. Tanyoe meuutée ulée teuh. Ka. Tacukôp ôk, bèk payah lakée meu'ah bak gutée. Hai gutée, lakée meu'ah ka peucukôp ôk hana meu'oh peurasaan gata. Payah lakée meu'ah bak gutée. Droe neupeulara manok teungku. Na bak trieng inan. Neucah trieng nyak bèk na lé ceurapée meuruwa, bèk pajoh manok. Na payah tahoreumat ceurapée, wahai ceurapée teuhoreumat. Meulakée meu'ah ka kupoh ting hana lipat duek gata. Na payah lakée meu'ah awak ceurapée nyoe. Meunan cit peugah lagée geunaréh agama meunan nyoe. Jeuet puhan, nyan buat tu ilôn. Puhan jeuet teuma nyang peugah haba bilong. Kah. Jadi oleh karena demikian lôn mohon sigoe teuk mak-mak ayah lôn. Kon keu beungéh mak lôn peugah. Lôn kadang-kadang teuklik, mak. Kon geuteupeue lôn. Adak meudeh bah kafé mantong caci ulama. Adak meudeh bah kafé mantong nyang hina ulama, kafé musoh Allah. Tapi uroe nyoe mi, aneuk-aneuk Aceh nyang caci ulama. Tanyoe mi, nyoe kadang-kadang teuklik keu teungku. Kon tabela ulama. Ureuëng awai Allahu Akbar, geubela para ulama walau ka kubutoe. Geutanyoe uroe nyoe ureuëng geugaséh lé Allah tacaci, tahina, karena hana trok heuet geutanyoe. Lôn mohon sigoe teuk mak ayah nyang ka hadir malam nyoe. Droeneuh hamba Allah umat Muhammad nyang geupeumulia lé Allah. Sibrok-brok geutanyoe ureuëng Aceh. Sijeuhet-jeuhet tanyoe ureuëng Aceh. Bèk neucaci mak ulama. Bèk neucaci syedara lôn ulama. Ka hana neuikot, ka hana neupeuduek ulama saboh sagoe. Hak droeneuh. Tapi lôn mohon, bèk neucaci ulama. Bèk neucaci ulama. Beungéh neuh keu ulama sama deungon beungéh neuh keu Nabi. Beungéh neuh keu Nabi sama deungon droeneuh ureuëng beunci keu Allah. Ureuëng beunci keu Allah, nuraka teumpat nyan. Maka jih tanyoe bèk rôh tanyoe. Lôn mohon ureuëng syik lôn, bèk rôh geutanyoe. Bèk rôh geutanyoe. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu Rohani geutanyoe bersama, pimpinan-pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim. Tameulakée doa bak Allah keupada para alim ulama gurée geutanyoe, beuék geubimbéng ayah-ayah nyang gohlom gét muphom agama, mak-mak nyang gohlom gét muphom agama, aneuëk-aneuëk geutanyoe babandum, leubeh-leubeh aneuëk cut-cut nyoe, beujeuet keu aneuëk geutanyoe keu-keue nyoe, aneuëk penerus estafet agama dan bangsa Aceh nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Kemudian nyang lôn tuan muliakan Abu Imum Syik, Abu Imum Mukim, Teungku Imum, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, juga tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda nyang ka bersedia bersama anggota pemudanya nyang siap, padahai watée hana treb siat ureuëng nyoe geujak bak lôn baroesa, karena malam nyoe kheueh nyang na keuseumpatan lôn tuan. Insya Allah, meunyoe hana halangan, malam singoh lôn tuan beurangkat keudeh u Bakungan, Aceh Selatan. Doa bak umi-umi babandum. Kemudian, salam cinta dan kasih sayang lôn tuan kepada aneuëk-aneuëk tulabah, aneuëk-aneuëk dayah nyang mantong teungoh mita iéleumé, baik bak dayah inoe gampông maupun bak dayah-dayah di luwa keudeh. Apakah Aceh Utara, Blang Bladeh, juga Panton Labu, Paloh Gadeng, Samalanga dan sebagainya. Tameulakée doa bak Allah, beuneubri lé Allah hidayah dan taufik dan istiqamah até aneuëk geutanyoe nyang babandum. Beuék geumita iéleumé agama Allah, beuneubri beureukat lé Allah, beuneubri malém. Karena pakon tameudoa mak keu aneuëk tanyoe nyang teungoh jak beuet, walau kon aneuëk kandong geutanyoe, walau kon aneuëk keumuen geutanyoe dan adoe geutanyoe, pakon payah tameudoa keu ureuëng nyan? Karena apabila ureuëng nyan hidayah teungoh malém neubri lé Allah, geuwoe u gampông, manfaat keu umat. Kadang-kadang na teungku imum nyang ka awai neuwoe bak Allah, aneuëk geutanyoe nyang woe dayah bisa menggantikan teungku imum. Kadang-kadang abu imum syik awai neuwoe bak Allah, aneuëk geutanyoe bisa menggantikan abu imum syik nyang ka woe bak Allah. Kadang-kadang pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim awai neuwoe bak Allah, aneuëk geutanyoe nyoe bisa menggantikan estafet agama keu-keue tukang peubeuet aneuëk cucoe geutanyoe. Meunyoe meunan sabe-sabe tameudoa, beuneubri istiqamah keupada aneuëk geutanyoe nyang teungoh jak beuet, beuneubri beureukat iéleumé beumalém, manfaat teungoh keu umat, tukang peubeuet cucoe-cucoe geutanyoe. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Jadi malam nyoe dakwah geutanyoe, dakwah memperingati Isra dan Mi'raj. Óh watée buleuen Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, tanyoe teuingat keupada uroe lahé Nabi, tapeugah peringatan lahé Nabi, Maulid. Óh watée tamong buleuen Rajab, tapeugah peringatan Isra dan Mi'raj. Saboh keujadian luar biasa nyang hantom lom keujadian bak nabi dan rasul nyang awai, khusus Nabi geutanyoe Muhammad nyang na keujadian nyan mak meutuwah. Itu perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, langét demi langét, trok bak Sidratul Muntaha, Rafraf, teumpat nyang paleng manyang, meurumpok deungon Allah. Peue teuma teuma watée meurumpok ngon Allah, nyoe kheueh oleh-oleh eunteuk tapeugah peue teuma nyang geujok lé Allah keu Nabi geutanyoe, hingga peunteng that payah peuék langsong keudeh meurumpok ngon Allah. Hanjeuet teurimong meulalui wahyu, seudangkan ibadah-ibadah laén teurimong ngon wahyu dum. Inoe ibumoe meulalui Jibril, tapi na saboh ibadah hana perantara, langsong meurumpok deungon Allah. Allah nyang jok, Nabi langsong teurimong. Teuma sigohlom tapeugah nyan, teuma meunoe mi malam nyoe. Meunyoe tapeugah seujarah peurjalanan Isra Mi'raj, mulai dari phon mak meutuwah, Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, langét demi langét, kiban geupeugöt langét, soe jaga, nyan geupeugah nyan mak nyan mantong habéh sijeuem siteungoh. Ka, teuma malam nyoe lôn neuk peugah mantong keusimpulan oleh-oleh bungong jaroe nyang geujok lé Allah Taala keupada Nabi geutanyoe. Jeuet meunan umi. Ha, meunyo oleh-oleh nyan neuku lé droeneuh bak ija teuk neupo rumoh. Ha, ka, teuma sigohlom lôn peugah haba panjang lebar teuntang Isra dan Mi'raj, tameulakée doa bak Allah. Iéleumé nyang lôn tuan bri malam nyoe keupada mak ayah dan syedara-syedara lôn, gurée-gurée lôn tuan malam nyoe. Karena keterbatasan that iéleumé daripada lôn tuan keukurangan, tapi tameulakée bak Allah. Walaupun bék iéleumé nyang lôn bri malam nyoe, menjadilah ilmu barakah. Karena iéleumé na dua macam, na ilmu barakah, na ilmu tiada barakah. Kiban ilmu barakah, ilmu nyang jidorong geutanyoe selalu untuk berbuat dan beramal. Tateupeue seumayang limong wajéb takeureujakan, tateupeue Ramadhan wajéb puasa tapeubuet, tateupeue jak mita iéleumé wajéb tatuntut. Teupeue iéleumé, tapeubuet barakah. Na saboh teuk iéleumé, iéleumé hana beureukat teungoh, dumpeue tateupeue. Seumayang limong tateupeue wajéb, tapi hana tem peubuet. Ramadhan puasa tateupeue wajéb, hana tem keureujakan. Jak mita iéleumé tateupeue nyan fardhu ain, tapi hana tem mita. Teupeue nyan iéleumé, hana tem peubuet, hana tem keureujakan, hana barakah. Mudah-mudahan iéleumé nyang lôn tuan bri malam nyoe menjadi ilmu barakah. Apabila iéleumé nyoe ka menjadi ilmu barakah, iéleumé nyan kheueh hai mak hai nyang tukang pugoe dan peubuka kunci pintoe até nyang ka geutôb rapat lé Allah. Apabila kunci pintoe até ka neubuka lé Allah ngon ilmu barakah, deuh ngon mata ulée dan mata até, nyang beunar itu beunar geutanyoe keureujakan, dan deuh ngon mata ulée dan mata até, nyang salah itu salah kita tinggalkan. Tapi, apabila mata até nyoe geukunci rapat lé Allah, maka hana deuh bak ureuëng nyan mak meutuwah. Ngon mata ulée dan mata até, nyang beunar itu beunar dia keureujakan. Bahkan deuh nyang beutôi nyan salah, nyang salah nyan beutôi. Nyang beutôi nyan dikeubah dan nyang salah nyan nyang dipeubuet. Apabila mantong kunci até gohlom geubuka lé Allah, harta ubé le jeuet, pangkat jabatan keukuasaan ubé rayeuk jeuet, hana jaminan bahagia dunia dan akhirat. Tapi, apabila pintoe até ka neubuka lé Allah, walau hana harta, walau hana pangkat jabatan, yakinlah dunia akhirat tanyoe bahagia. Pakon? Udeb sabe lam ridha Allah. Mudah-mudahan malam nyoe beuneubri ilmu barakah. Amin. Lôn duek sa umi jeuet. Nyoe peue hanjeuet lôn ka bunoe ka neuduek. Ka. Peugah haba hana treb malée umi. Lôn alhamdulillah ngon geubi ubat lé ibu bunoe bacut, awai ka meurinding. Ka keuneuk-keuneuk sijuek seuuem lôn tuan. Alhamdulillah, bunoe geuba lé ureuëng nyoe nyang cok ubat deungon ubat ibu inan. Ibu, insya Allah, alhamdulillah, ka meurimangat. Nyoe reuôh-reuôh ka teubiet. Reuncana peugah haba siat mantong, tapi malam nyoe hana treb that cit, pukul 3 tawoe teuh. Jeuet. Beutôi. Neutem duek. Neuduek laju lôn bak woe saja. Bukan. Penting neusimak beugöt, beuh. Nyang tuha-tuha bacut beuna lhée boh di deungon dakwah. Duduk, diam, dengar. Sabab na tanyoe na kadang-kadang nyang deungoe dakwah di luwa té taba. Duduk, diam, teungoh saboh teuk. Nyan han meurumpok iéleumé. Ha, jadi, bék neupék siat ilée. Hana treb mak peugah haba, insya Allah. Ka, peugah keusimpulan-keusimpulan mantong nyang buleuen. Jadi, perjalanan Isra dan Mi'raj Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, langét demi langét, trok keudeh bak Sidratul Muntaha, mi meutuwah, rafraf teumpat nyang paleng manyang. Óh watée trok keudeh hai mak meutuwah, bak teumpat nyang paleng manyang nyan, geukheun lé Jibril bak Nabi geutanyoe. Simak beugét. Nyoe meunyoe seumpat lôn peugah, minteuk tapeugah lhée boh buleuen nyoe. Rajab buleuen peugleh tuboh, Syakban buleuen peugleh jiwa até, Ramadhan buleuen peugleh jiwa. Sabab nyoe karab ikeue dua boh teuk, meunyoe meurumpok peugah teuk tarangkaikan lhée boh buleuen nyoe. Bibiôh sapeue jeuet umi kan? Ha. Ka. Jadi, bak watée trok bak teumpat nyang paleng manyang nyan, nyang jibalot deungon awan nyang putéh mak meutuwah, meusidroe manusia, makhluk Allah gohlom gidong teumpat nyan. Watée nyan geukheun lé Jibril, tersebut dalam kitab Kifayatul Muhtaj tentang sejarah Isra dan Mi'raj. Geukheun lé Jibril, "Muhammad, anta wa rabbuk." Nyoe teumpat gata ngon umat gata, ngon Tuhan gata, Muhammad, geukheun lé Jibril. Lam saboh riwayat geukheun lé Nabi, "Jibril, inoe sidroe ngon keubah ngon Jibril. Bunoe tapeungon lôn sabe Jibril, nyoe sidroe takeubah lôn inoe Jibril." Geuseuôt Jibril peue geukheun, "Muhammad, meunyoe lôn ék bak teumpat gata ék nyan Muhammad, angoh tuboh lôn Muhammad." Subhanallah. Luar biasa mak teumpat nyang tanyoe peugah peringatan malam nyoe. Geupeuék Nabi jak meurumpok ngon Allah, malaikat Jibril han ék jak, han jeuet geudong bak teumpat nyan. Sikira jih geuék bak teumpat Nabi ék nyan, angoh tuboh Jibril mi. Nyan ban hebat teumpat neupeugét lé Allah. Tapi, Nabi geutanyoe meusiôn bulée hana gadôh mak, geujaga dan geujaga, neubri keukuatan lé Allah Subhanahu wa Taala. Dibalot deungon awan mak meutuwah, meuribée, meuploh-ploh, meureutoh-reutoh hijab, geujak Nabi deungon idin Allah, kemudian berjumpa dengan Allah, sujud di hadapan Allah. Watée Nabi sujud geukheun lé Allah, "Muhammad, beudôh Muhammad gata bak sujud, lakée Muhammad peue nyang gata lakée." Geuyue lakée mi, geukheun lé Allah, "Lôn bri Muhammad peue nyang gata lakée." Kareuna Nabi tanyoe rayeuk that malée mak, hana sigeulakée mak barangkaho. Geupeugah sagai keujadian-keujadian nyang ka geubi keu Nabi Allah ya awai. "Ya Allah, kallamtu Musa taklima," ka neumeukalam-kalam ngon Nabi Musa, ya Allah, beberapa kalam. Lheueh nyan, ka neujeuet, "Qad ittakhadhtuka Ibrahima khalila." Lheueh nyan ka neujadikan Nabi Allah Ibrahim khalil. Lheueh nyan ka neubri keupada Nabi Allah Daud gét that su dan leumbut, dan leumbut beusawoe bak jaroe Nabi Allah Daud. Lheueh nyan ka neubri keurajeuen keu Nabi Sulaiman luar biasa, patoh ngon angén, jin dan manusia dan binatang. Lheueh nyan ka neubri keupada Nabi Isa jeuet peu-udeb ureuëng ka maté ngon idin Droeneuh, ya Allah, dan jeuet peu-udeb, jeuet peupuléh sakét budok dan sakét supak ngon idin Droeneuh, ya Allah. Abéh geupeugah na mak meutuwah ureuëng-ureuëng nyang ka geubri keuleubehan lé Allah nyan, geukheun lé Allah. Nyan, nyan simak, bungong jaroe geujok lé Allah. Peue neukheun lé Allah? "Qad ittakhadhtuka habiban wa arsaltuka lin-nasi kaffatan basyiran wa nadhira." Sungguh Lôn jadikan gata Muhammad sebagai habib, kekasih. Keunan até meudike aneuk tanyoe ikheun, "Ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, lahir di Mekah, Aminah bunda. Muhammad ibni Abdillah, lahir di Mekah, Aminah bunda. Ya Rasulullah, ya Habiballah." Sampai habéh. Atau neukheun-kheun nyoe mi. Bèk sulet, kheun bèk babah lagèe bèk bangke bak lom. Atau neukheun, peue sit neukheun, beuna meuseulaweuet keu Nabi, hana neukheun nyan keu laén jeuet cit. Ha, bèk gadoh ngon TikTok terus teupeu. Na mupu gadoh selfie, pulang jinoe gadoh bak bungong baroesa siat. Ngineung janda bolong. Bungong macam nan meutajeuet kheun han. Janda bolong, lidah mertua. Ha. Bak-bak sawét ka itimoh bak nyan dum jeuet-jeuet lampôh sawét ka ék jak pot bak nyan. Ka pungo-pungo ureueng. Nyoe teungku. Selfie lé mami di belakang janda bolong. Alah, hai inong pungo. Gadoh ngon bungong bangai nyan terus teupeu. Pinoh hana, eh? Hana, inoe hana, sidroe-droe sagai keu contoh barang, beuna cit nyang teutoh peuleumah, ha, teutoh di peuleumah. Kan? Nah, jadi, itu nyang geujok lé Allah keu Nabi geutanyoe. Maka jih sering awak nyoe watèe meudike kheun ni, "Ya habibi, ya habibi, habibi, ya Muhammad, ya Rasulullah, ya khaira kullil anbiya'i, habibi, ya habibi, habibi, ya Muhammad." Ya Rasulullah, ya khaira kullil anbiya'i. Galak keunan ni. Ya, jadi titel nyan ata geujok lé Allah bak malam Mi'raj, kon ata geuboh lé malaikat Habibullah mi, kon ata geuboh lé umat. Tapi titel geujok lé Allah, "Qad ittakhadhtuka habiban." Lôn peujeuet gata Muhammad sebagai habib kekasih. "Wa arsaltuka linnasi kaffatan basyiran wa nadhira." Dan lôn utus gata Muhammad melengkapi untuk seluruh umat manusia, basyiran wa nadhira, untuk memberi kabar gembira dan kabar ketakutan. Peue kabar gembira, nyang taat dan takwa geubalah syurga, nyang ingkar dan maksiat neubalah nuraka lé Allah. Kemudian neukheun lom lé Allah. Peue neukheun? Inoe simak mi, lôn peugah oleh-oleh. Bèk neupike lé droen seumayang tok kon. Ha, le that oleh-oleh geujok lé Allah. Alèh nyan neukheun lé Allah lom, "Wa syarahtu laka sadrak, wa wada'tu anka wizrak, wa rafa'tu laka dzikrak." Ka lôn plah dada gata Muhammad, dan lôn pinah kotoran-kotoran bahagian syaitan, dan lôn angkat seubutan gata. Le nan Allah, langsong nan Muhammad. Jadi, mi bak siuroe, Nabiullah Adam lheueh teulanjur neupajoh boh khuldi, neupeutrön u bumoe lé Allah. Trok u bumoe, Nabiullah Adam meurasa beusalah neupajoh boh khuldi, neutobat keupada Allah. Bak watèe Nabiullah Adam tobat, peue neukheun doa lam sujud Nabiullah Adam? "Allahumma ala taghfir li bihaqqi Muhammad." Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn deungon beureukat hak Muhammad. Subhanallah. Nabiullah Adam watèe geumeudoa, hai mak meutuwah, neutawassul ngon Nabi Muhammad. Hingga geuteugur lé Allah, "Ya Adam, aina ta'rifuhu wa lam akhluq?" Pat tateupeue lé gata Muhammad, seudangkan Muhammad gohlom lôn jadikan? Neuseuôt lé Nabiullah Adam, "Ya Allah, lamma khalaqtani wa sawwartani wa nafakhta fi min ruhin, farafa'tu ra'si, fara'aitu fi qawa'imil arsy maktuban, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ya Allah, manakala neuciptakan tuboh lôn, ya Allah, neubeuntuk tuboh lôn beugitu indah, ya Allah, keumudian neutiup roh lam tuboh lôn, maka lôn udeb, ya Allah, maka lôn angkat ulèe lôn, lôn kalon tiep-tiep sudut kaméh Arasy meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh, ya Allah, lôn yakin hana nan nyang dempet ngon nan Droeneuh, ya Allah, meulainkan nan nyang cukup Droeneuh cintai. Hadis nyoe teudapat dalam kitab Mustadrak Hakim, neupeugah lé Syekh Ibnu Hajar, hadis nyoe hadis sahih. Nyan ban mulia Nabi mak. Hingga tanyoe jinoe jeuet meudoa tawasul. Meunyoe awak-awak Simpreu, awak Wahabi, ya, ciptaan Yahudi untuk menghancurkan Islam dari dalam, peue peugah? Hanjeuet meudoa tawasul, syirik. Nyan mi. Nyan Wahabi-Wahabi mi. Pentolan-pentolan Wahabi yang diciptakan oleh Yahudi untuk menghancurkan Islam dari dalam. Meudoa tawasul hanjeuet, syirik peugah. Hai, meudoa tawasul kon tameulakée bak ureuëng, tameulakée bak Allah, taseubut nama-nama ureuëng nyang toe ngon Allah. Allahumma inna, apa tadi na takheun, Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Neupeutunyok lôn, ya Allah, jalan nyang benar. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wasy-syuhada'i was-shalihin. Tameulakée bak Allah, taseubut nan-nan ureuëng nyang toe ngon Allah, nyan makna doa tawasul. Kon tameulakée bak ureuëng. Maka jih Nabiullah Adam neumeulakée bak Allah, neupeusadeue bihaqqi Muhammad. Meunyoe meunan, doa tawasul boleh. Nabi Allah Adam phon-phon meudoa mak meutuwah. Meunyoe ipeugah lé simpreue nyan, lé Wahabi nyan, doa tawasul syirik, geulantoe tudoh Nabi Allah Adam syirik. Karena nyang meudoa doa tawasul phon Nabi Allah Adam. Keubah hati-hati ini, tak jai aliran-aliran sesat ureuëng ka berkembang tu. Kan, Wahabi-Wahabi. Kunut suboh hanjeuet, Maulid Nabi hanjeuet, bid'ah sesat, dhalalah finnar. Meunyoe hana ipeugah sesat, dhalalah finnar, han sah pidato. Tang-tang jih asoe syeuruga sagai. Man kafara mu'minan fahuwa kafirun. Mengkafirkan orang mukmin, dialah yang menjadi kafir. Bék peukafé-kafé ureuëng mukmin. Tanyoe tapeukafé ureuëng mukmin, nyan tanyoe nyang jeuet keu kafé. Kiban cit, ureuëng kafé takheun kafé. Tanyoe uroe nyoe pih ka piléh-piléh bahasa. Kanto-kanto taeu hana lé kheun ngon kafé keu kafé. Non muslim hana meuoh ngon bang phe. Ikée adak maté timbak keu kafé bukheun. Na inoe teungku, ho lakawan-lakawan nyan ngon teungku-teungku hanjeuet kheun kafé non muslim, nyang pat pageue jak. Ya Allah Taala kafé geukheun keu kafé. Kok tanyoe ka leumbut hana meuoh, ngon kafé leumbut, alah hai bangai beuh. Hanjeuet kheun kafé non muslim hana meuoh ngon bang phe. Trok keunan bangai. Kon bangai, ngot teungi-ngi peurakeuh roi babah lom. Keunan jinoe teungku, hanjeuet kheun kafé non muslim. Ikée. Adak maté kui timbak, Faisal dia ka kheun. Kafé kutimbak, katimbak aju peudeh. Kafé, kafé, kafé. Kira jeuet kheun jeuet non muslim, hana meuoh ngon bang phe. Ngon kafé hana meuoh. Alah, buai. Karena jinoe teungku kan, hana kheun kafé lé. Allah Taala uiddat lil kafirin, keu kafé geukheun. Qul ya ayyuhal kafirun. Trok bak geutanyoe ka leumbut hana meuoh ngon kafé ka leumbut. Alah, bang. Nyan na ipeugah mi, hanjeuet kheun kafé lé hana meuoh ngon bang phe. Hanjeuet meunan, buka, kembali tanyoe kepada dasar. Kheun kafé keu kafé, nyan sunnatullah, meurumpok pahala. Tapi, nyang bék tapeukafé ureuëng mukmin, nyan kafé droe teuh. Nyoe hati-hati that. Bék peugah-peugah that peukafé gob. Bah hana sabang tanyoe, ka kafé. Bah hana sabang tanyoe, ka kafé. Bah hana sabang tanyoe, ka kafé. Lé pakon bagah that cabak babah nyan nyang paih campi Cina sikilo that lam babah. Nah, nunggu, bibeu ka kafé gob, bibeu ka kafé gob, bibeu ka kafé gob. Alèh asoe syeuruga jih nyan. Jadi peurintah ini aneuk lirah lom. Ka, woe bak sot lé geutanyoe lom mak meutuwah berbahagia. Jadi, Nabi geutanyoe luar biasa mulia mi. Geuplah dada Nabi geutanyoe. Alèh nyan geupinah kotoran-kotoran. Soe tukang operasi? Malaikat Jibril. Mikail tukang jak cok ie, ie mon Zamzam. Ngon ie mon Zamzam geupeugleh até Nabi watèe keuneuk mi'reuj. Keujeuet ie mon Zamzam, ie mon nyang paleng mulia. Tapi nyang paleng mulia lom, ie nyang teubiet bak ceulah-ceulah jaroe Nabi, watèe saboh uroe prang hana ie, Nabi geupeuduek lam beuntuk pulah mi meutuwah, iteubiet ie lam jaroe Nabi, ceulah-ceulah jaroe, nyang peuna mukjizat luar biasa Nabi geutanyoe mak meutuwah. Geutanyoe iteubiet ie silang jaroe, meunyoe na teurijô bak jaroe. Nyang iteubiet tiep-tiep taramah santan, kan cukup mangat santan meunyoe na teurijô bak jaroe. Nyan sira hana payah boh lé mi. Ha, peulom teudagun eungkôt-eungkôt nyan uneue lheueh keunan, neuramah lé droeneuh nyan ngon jaroe-jaroe teurijô. Oh, po mangat. Ha, nyan meunan cit. Tapi beujaroe beugleh mi beuh. Ha, lagèe jinoe, geupeubangai lé Allah Taala. Ureueng mita pèng geupike hareuem, mata jok ka teuhareuem. Ureueng meukat martabak. Nyan ureueng meukat martabak, boh manok hana geupeusuci. Nyan boh manok iteubiet bak punggong manok meu-ék. Geumat boh manok, lheueh geumat boh manok geucok cané geupéh-péh. Bunoe boh manok hana meurah. Tukang meukat martabak teulo. Nyan pèng nyang neuteumé bak martabak teulo, nyang hana neupeusuci boh manok teulo, nyan hareuem. Oh, tukang-tukang meukat martabak. Geurah boh manok. Ladôm na ipeugah, meunyoe tarah hana mangat. Pane mangat? Hana lé ék nok. Meunyoe na ék nok, cukup mangat, meusaboh. Na picok boh manok. Tham ipéh. Nyan jaroe mak boh manok, cit ék manok. Kupah, cok-cok cané. Ék manok bak jaroe. Alah, hai bangai, ka jak beuet. Bèk ka meukat rah hareuem, lagèe ureueng meukat bu. Nyan eungkôt hana gleh-gleh dara. Maka jih tanyoe mandum jak beuet. Meunan cit perawat-perawat nyang bak rumoh sakét. Beujak beuet. Óh watée luka ureuëng peugleh, peusuci, barô balot, meunyak jeuet teurimong. Bék meukeuleueh keu mantong. Meuri seungab dah peugah nangis, salah rata. Jak peuet lampôh dulu. Kah, oh, maksud tanyoe nyan. Nyang keulian geukheun lom lé Allah. Oh, geukheun. Nanti mak beugöt. Oleh-oleh lôn nak peugah nyang geujok lé Nabi. Trok bak tiep oleh-oleh nyang paleng berharga. Ka padub boh ka tanyoe oleh-oleh geujok lé Allah keu Nabi? Dua. Nyang teuk até habéh lôn tanyong. Soe nyang jeuet, insya Allah na seudeukah bak lôn hadiah. Ha. Ka. Nyang keulhée neukheun lé Allah, "Wa ja'altu ummataka khaira ummatin ukhrijat linnas, wa ja'altu ummataka wasata." Lôn peujeuet umat gata Muhammad umat nyang paleng gét nyang geupeulahé lé Allah untuk manusia. Dan geupeujeuet umat gata umat nyang elok, umat pertengahan, umat nyang adil. Kheun Allah Taala bak malam Mi'raj, "Wa ja'altu ummataka khaira ummatin ukhrijat linnas, wa ja'altu ummataka wasata." Allah abadikan dalam Al-Quran. Nyang pertama neukheun lé Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, wa tu'minuna billah. Kamu, hai umat Muhammad, umat yang terbaik yang dilahirkan oleh Allah Taala untuk manusia. Apa sih hikmah umat terbaik? Ta'muruna bil ma'ruf, menyeru manusia untuk berbuat baik, mencegah kemungkaran, dan beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan oleh-oleh nyang geujok lé Allah keu Nabi geutanyoe. Umat gata, hai Muhammad, umat nyang paleng gét. Jadi, tanyoe nyoe kon tapeugah-peugah keudroe, umat Muhammad, umat nyang paleng mulia. Geuabadikan keudroe lé Allah. Lheueh tanyoe geujadikan sebagai umat Muhammad, neupeugah keudroe lé Allah, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Kamu, hai umat Muhammad, umat yang terbaik. Pendek kata, umat Muhammad umat amar ma'ruf nahi mungkar. Cuman peue keumungkaran nyang ka meurajalela uroe nyoe di Aceh. Bak binéh laôt lam kota sampoe trok bak binéh glé, bak ceurapée weuek thén, bak bui maneueng. Peue? Nyang peurtama mabök, nyang keudua judi, nyang keulhée zina. Nyoe karab rata-rata teumpat lahé-lahé jipeubuet maksiat keupada Allah. Ureuëng-ureuëng nyang apabila geulakukan saboh peukara nyang geularang lé Allah tapeubuet, nyan ureuëng-ureuëng lawan Allah, ureuëng-ureuëng meumusoh deungon Allah. Nyang peurtama mabök, ngon peue mabök, ngon narkoba. Meunyoe basa keuren ikheun awak peulisi uroe nyoe, na istilah uroe nyoe, peue? Napza, narkotika, alkohol, psikotropika, dan zat adiktif jenis narkoba. Ka, nyang paleng bahaya uroe nyoe yaitu psikotropika. Psikotropika na dua boh jeuneh. Nyang peurtama beuntuk padat namanya pil ekstasi. Nyang keudua beuntuk teupông warna putih namanya sabu-sabu, S2 meunyoe kheun awak nyoe. Na nyang kheun lom toke éh, nyoe hana kheun lé toke sabé, na nyang kheun toke lupi bak kamoe idéh. Nyan mi meutuwah nyang berbahagia. Ha, beda teungku meutuwah mabök ngon bakong ngon mabök ngon sabé. Nyan mabök ngon bakong fly. Nyang fly nyan keuh nyan mabök. Keunong bakong ijo pasoe teungku meutuwah lam rukok Samsu hit. Nyang hana peuleueh asap lé hôi bah, wallahu a'lam. Tathèe-thèe sigoe teungku 5 menit lheueh nyan mirah aneuk mata lagèe aneuk saga tu. Lheueh nyan teubi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Teungku piôh sang-sang heboh dayah bak jaroe. Nyan di bakong. Nyang keudua sabé. Nyang sabé cukup bahaya ni. Menurut penelitian doktor, sabu-sabu ubena cairan utak ipabéh di sabé ujong pungo mak. Dikeujeuet aneuk-aneuk nyang ka keunong sabé. Mai nyang peulahé hana turi lé tu. Idéh bak lôn na uroe nyoe mak meutuwah. Aneuk nyang lakée koh takumai gara-gara han geubi péng bloe sabé. Na aneuk beureusamak iteumé na Koramil, meunyoe hana Koramil ka abéh mak imak. Ilakée péng bak mak han geubi mat parang. Paih ilét mak, mak, paih na Koramil. Hana jadeh, adak meuhan jadeh ipeusaneuk mak ngon parang gara-gara han geubi péng. Alheuh nyan daerah kamoe nyang keu lakée-lakée droe mak, nyang teunak mak nyan hana peukira lé teungku nyang ka keunong-keunong sabe. Cukup bahaya mak meutuwah. Mai! Nyang peulahé hana turi lé, nyan ban sabu-sabu ureuëng syiek lôn nyang berbahagia. Lôn peugah seujarah beu mi beuh. Lôn peugah seujarah beu. Ho adu-adu lôn. Adu-adu lôn neupakée ulée beu, neupakée akai, neupakée utak beu. Bék udeb droe lagée binatang. Ho, nyoe tanyoe ulée geupeugah i ateueh lé Allah Taala hana santeut punggong ngon ulée beuh. Leumo santeut, teumpat toh ék ngon ulée santeut geupeugah binatang. Tanyoe manyang ulée ngon punggong. Peumuphom, pakée utak bacut. Lhée gata kheun, pakée utak bacut. Tiga teuk pakée utak bacut. Kan. Seujarah. Bak watée kafé laknatillah hai jiprang Islam meuseunjata, teumasok Beulanda. Beulanda laknatillah itamong keunoe u Aceh mak ijajah tanyoe Aceh. Meuriam Beulanda iba mi. Tapi pahlawan-pahlawan Aceh prang mak meutuwah, peudeueng geumat, parang geumat, budé sikrek sapat, bambu runcing bisa mengalahkan meuriam Beulanda. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bantuan Allah datang, Belanda angkat kaki di bumi Aceh yang sangat geutanyoe cintai nyoe mi. Luar biasa bangsa Aceh ni, pahlawan-pahlawan Aceh. Karena Allah geubela agama, karena Allah geubela bangsa, karena bela Allah geubela nanggroe geuh. Makanya syahid woe bak Allah mi. Beureuti payah beuet kaki Belanda, hantom pernah takluk ureuëng Aceh ngon Belanda laknatillah. Bak watée hai mak meutuwah jiprang ngon seunjata, jiteumiké lé kafé. Kiban cara taprang Islam uroe nyoe. Jipeugötlah makanan dan minuman untuk menghancurkan saraf-saraf dan ulée aneuëk geutanyoe mak meutuwah. Ciptakanlah sabu-sabu. Nyan sabu-sabu salah satu senjata orang kafir untuk menghancurkan generasi Islam. Meunyoe meunan cok keusimpulan, karena sabu-sabu watée ipeugöt lé kafé, meunyoe na lam kawan tanyoe nyoe, i gampông tanyoe dan sekitar nyoe, abang-abang nyang tukang puwoe sabe, nyan jaroe uneuen kafé untuk poh generasi Islam Aceh. Bék na bangga-banggakan awak sabe, bék na meungon ngon awaknyan, beuneulawan. Geutanyoe uroe nyoe saboh macam dum. Na teungku-teungku lam gampông na ibi péng 3 juta ka seungab teungku nyan. Nyang paih teungku-teungku nyan teuculok aneuk granat lam kéh geutanyoe. Bai jok péng 3 ribée, 3 juta, ka hana hareuem lé teungku. Nyang paih teungku nyan tarok-rok gilée. Nyan deungoe. Nyang keudua, ureuëng meukat sabe. Nyan ureuëng meukat sabe juga jaroe uneuen kafé untuk membunuh generasi Islam Aceh. Nyang keulhée saboh teuk. Pelindung-pelindung sabu. Apakah masyarakat, apakah pejabat, apakah aparat, apakah polisi, apakah tentara. Drop awak meukat sabe. Drop agen sabe. Bayeue 200 juta, bayeue 300 juta, trok saboh miliar. Peuleueh hana huköm. Nyan pelindung juga kaki tangan kafir untuk menghancurkan generasi Islam. Lhée boh keulompok nyoe, nyang tukang meukat sabe, nyang tukang pudoe sabe, nyang tukang puwoe sabe, dan peulindung-peulindung. Ban lhée keulompok nyoe pembunuh, pembunuh berdarah dingin. Ubena aneuk Aceh anco utak gara-gara jih teungku meutuah. Droeneuh bék na bangga-bangga, maka jih tanyoe ureuëng syiek uroe nyoe teungku meutuah bék gadôh ngieng keu hareuta gob. Watée aneuk na trok lam calon linto barô neutanyong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na pakat?" "Reuncana nak sambong silaturahmi ngon aneuk ayah." "Teuma ngon droe kiban?" "Ngon droe ka beureh ayah." "Teuma bak ayah jinoe ngon mak, meunyoe jeuet lôn jak ureuëng tuha ayah." "Ho gata?" "Lôn idin meunyoe gata ka seupakat dua aneuk lôn, lôn peukawen ngon gata. Tapi sipu lôn lakée bak gata beuh." 1000 rupiah tapasoe lam babah aneuk lôn ata hareuem, lheueh tameukawen lé gata singoh, lôn tuntut gata di hadapan Allah. Beumeunan tanyoe ureuëng syiek, bék takaya ka uet, uet, uet laju, tungoe-tungoe nuraka aju uet. Geutanyoe, 1000 rupiah mantong kapasoe lam babah aneuk lôn, lheueh tameukawen singoh di hadapan Allah, kutuntut keu singoh di yaumil kiamah. Beumeunan tanyoe ma tanyoe ayah. Bék jinoe asai ka lheueh péng ka trép maju, ya aneuk dara pih meunan cit, ya aneuk inong, gadôh ngieng keu hareuta gob. Hareuta siat ka gadôh, hana nyaman ka meukawen. Ideh bak lôn, lôn peugah rumoh ubé-ubé raya. Simalam magai rumoh. Paléng ka hana jeuet éh lé. Moto rot keu saat, tapi keu cok tanyoe. Geutanyoe bintéh krong rumoh teuh saboh kamba. Limong aneuk, ma ngon yah inong, tujoh teuh taéh saboh kamba. Lheueh mugreb deungoe teuh, suboh-suboh tan. Nyang kok-kok keunong deh, nyoe ka. Uma moto lagoe. Oh iya. Hana deungoe teuh Teungku. Bèk na peugah, ilôn meunyoe kon punyok sigam nyoe jeuet neukoh. Duh galak that ka tahareuem dum. Bèk pungo neuh ayah-ayah meunan cit, mak-mak, neutanyong sikrek bak aneuk, "Abang, péng kok le kah abang? Moto ka bloe pane péng abang? 1000 rupiah bèk ka pasoe ata hareuem lam tuboh mak abang. Ilôn 1000 rupiah hana kubri ata hareuem keu kah. Bèk ka puwoe teungoh nuraka keu lôn." Nyan barô ma. Nyoe ma saban pungo ngon aneuk dum. Bangga lom aneuk, goe tanoh blang le. Mak, nyang itulok teungoh nuraka lam babah neuhai ma. Bangga di bloe tanoh blang, meureuti tanoh blang, yum tanoh blang nyoe gob 50.000 di meter. Ijih trok 200 ibloe. Ubé na gadôh pasaran gob. Ijih peususah dah mak. Sikilo similiar tu. Hai, ka meulakée doa bak Allah beu. Nyoe neukeu amin beurayeuk, beuh. Neukeu amin beurayeuk. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, neubri, ya Allah, deungon beureukat kamoe peugöt dakwah Isra Mi'raj Nabi droen nyang mulia, ya Allah. Deungon keuagongan Nabi droen, ya Allah, neubri abang-abang kamoe nyang meukat sabe, abang-abang kamoe nyang puwoe sabe, dan peulindong-peulindong sabe, beugeukeubah ata nyan, beugeusayang keu aneuk bansa. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan ngon doa geutanyoe beuteusentuh até abang-abang geutanyoe. Bèk jeuet keu tukang poh bansa teuh. Meunyoe meunurot lôn ngon PKI soe göt, göt PKI teungku. Ho rot seugi göt PKI. PKI kafé teungku. Wajar ipoh ureueng Islam musoh. Nyoe tanyoe lahé teuh bak ma Islam, yah Islam, nèk-nèk Islam. Tanyoe Islam, tatem poh bansa. Ka leubeh biadab daripada PKI. Meuri teungoh teujalak guna. Adapun bangga-bangga ngon atra hareuem. Na poh bansa neulé. Meubinatang na sifeuet keubinatangan cit. Hai poh sabe-sabe keudroe. Tanyoe nyoe ureueng Islam, ulèe cukôp göt, tapi tatem poh barang nyan tajok keu bansa teuh. Ladôm na nyang gasien hana péng ipeurasa ilèe, nyang ban-ban paléh lé. Ibi lé nunggu ipeurasa ilèe. Lhèe goe ka payah seutôt hana payah rasa lé. Ka. Meuri sang seungab teujalak peuleueh sagoe-sagoe nyoe. Nyang droeneuh mak bèk tanyong-tanyong bah. Ka ék bloe lampôh sawét, ka ék bloe, bèk tanyong-tanyong. Minyak tiga neulok lam nuraka ngon aneuk, bèk tanyong. Minyak mangat neulok lampôh dua na singoh. Ka. Nyan mak meutuwah, jaga beugöt. Ha, jinoe jai that ka meurajalela, cukup rusak-rusak. Ideh bak lôn mi nyang ka na model ideh nan teungoh mi, na nyang ka pungo. Até lewat cangguek, neuturi cangguek, kodok, kodok. Nyan até lewat cangguek, ka cen-cen cangguek, idong lé cen-cen, ka ini. Cangguek. Cangguek ka ipeukhém teungku, nyan ban pungo ka. Inoe gohlom na tukang peukhém cangguek, nyang keuneuk peukhém tu. Bèk lé tanyoe nyan. Keubah keudeh. Nyang keudua, uroe nyoe nyang ka meurajalela, bak binéh laôt, lam kota sampoe binéh glé, judi. Nyang paleng bahaya judi uroe nyoe, judi chip. Nyoe deungoe beugöt. Beuôk nyang tukang-tukang main judi chip. Leubeh-leubeh panitia dakwah malam nyoe. Ilôn lagèe na kupeugah malam nyoe. Nyoe panitia-panitia dakwah gampông nyoe, aneuk-aneuk muda, ketua pemuda dum nyang ka peugöt mimbar malam nyoe, peugöt Isra Mi'raj, mengenang kembali sejarah perjuangan Rasulullah. Ya cok ibadah seumayang, cok tapeugah nyan bak ujong. Nyan pemuda-pemuda gampông nyoe. Ho ka pemuda-pemuda nyang droeneuh teulibat dalam peugöt dakwah malam nyoe. Bèk lé droeneuh tukang bantu kafé. Meunyoe cit droeneuh singoh mantong neumaén judi, nyan panitia ulok-ulok. Panitia ulok-ulok. Buka, deungoe lôn peugah dalil beu. Sabab ureueng droen peureulèe dalil tu. Nyoe, deungoe beugöt, nyak ilok lam utak halôh. Meunyoe na utak, atau kadang-kadang ka saban ngon awak nyoe, nyan hai lôb lé teungku. Tak tapeugah, tak tapeugah, teutap ilôb man. Meunyoe lam até droeneuh malam nyoe nyang ka hadir keunoe, bèk rayeuk iman, ubé sidom itam macam lam dada neuh, maka neupatéh asai peugah nyan dalil Al-Quran dan hadis Rasulullah. Ka. Lam saboh hadis neupeugah, "Man la'iba bin nardashir faka'annama sabagha yadahu fi lahmil khinzir." Sibarangkasoe jimeu'en judi, apakah judi lotre, apakah judi chip, apakah judi bola, yang namanya judi, sebagaimana tersebut dalam tafsir Khazin, "Kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir." Saboh permainan nyang na teumaruh, nyan judi geupeuna. Ka. Mak meutuwah ayah nyang muliakan. Ureueng meu'en judi saban that lagée geupasoe jaroe geuh lam asoe dan darah bui. Geucok HP, mak meutuwah geumeu'en HP nyan. Drrrr, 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 geupeutrön. Enteuk lam rueng ka lé jackpot, lé putra jackpot, droe kudeungoe keuteupeu tan cit. Ka. Drrrr, nyan jinoe ka na lom nyang brat paléh lom, lôn deungoe beurita. Na boh seudeukah gohlom meu'en. Ho ka pemuda-pemuda dan ureueng Islam, apabila boh seudeukah nyang ka kheun lé kah watée ibi péng sigohlom meu'en judi chip, nyan ka kheun boh seudeukah, ka itikeuet haleue, kaphé keuh. Lôn ulang, kaphé keuh. Ijok péng untuk meu'en judi. Judi na nas lam Al-Quran hareuem, na nas lam hadis hareuem. Jok péng untuk meu'en judi, ikheun boh seudeukah, ka itikeuet haleue. Hana lé keu Islam, ka murtad. Mayang atra nyan saboh peukara nyang ka hareuem, na nas Al-Quran, ijma para ulama, ka peuhaleue lé geutanyoe, murtad. Boh seudeukah, boh bui geukheun. Kareuna ureueng meu'en judi saban that lagée ureueng pajoh sie bui. Nyan teukeudi ureueng meu'en judi. Nyan bak keudè peutrön, bak keudè nyang na wifi. Nyan po keudè pih bèk neuanggab droeneuh remeh, nyan po keudè tukang sudia sie bui. Meunyoe awak meu'en judi sidroe desya meu'en judi di po keudè hana geutham awak meu'en judi. Na 50 droe awak meu'en judi bak keudè, ma 50 droe desya tanggong lé po keudè kupi. Ho ka po keudè kupi, neupeugah saboh teuk bèk meuteun lé nyak mangat jeuet lôn nuraka sigoe lôn. Ka, tateukeudi keuchik tukang meu'en judi, keuchik tukang pajoh sie bui. Tateukeudi tukang meu'en judi tuha peuet, tuha lapan, tuha peuet, tuha lapan, tukang pajoh sie bui. Meunyoe rot duson tukang meu'en judi, duson tukang pajoh sie bui. Teuma tuha peuet, tuha lapan, keutua peumuda dan ureueng tokoh-tokoh tukang meu'en judi, tukang pajoh sie bui lam gampông. Eh, gak gampông! Kiamat donya han gak gampông. Meunyoe ureueng tuha tukang pajoh sie bui tu. Bèk neuanggab remeh ureueng nyan judi. Nyan program kafé, ipa kantô di Singapura, ipa. Iron sabe beungéh keu Cina. Beungéh keu Jokowi nyang peutamong Cina komunis keunoe. Idroeneuh tiep-tiep uroe neubloe paket paleng ubit 70, neubantu kafé. Ho ka, lagak, droeneuh ngon gob. Bèk neupike gata nyan tukang-tukang meu'en judi, ho ka muka-muka tukang meu'en judi, keungieng teuke saya tiga Melayu. Nyan nyang tukang-tukang meu'en judi, nyang tukang bantu kafé, tukang bantu kafé, tukang bantu kafé. Utak kafé ka utak nyan. Adak meudeh ka paléh-paléh tanyoe, bèk tabantu kafé. Ka hai ka prang, bèk tabantu. Nyoe kafé tabantu. Ma neuh tabantu. Yeh lam uruek ka geuklik pat ma neuh yah neuh. Nyoe ma ka maté lam uruek, yah ka maté pat teungoh geuklik geupreh seudeukah neuh. Gadoh bantu kafé sidroe seupôt. Alah kiban utak. Bah beukeumah hai keudeh. Tameu'en lom. Preh, uroe teuk. Hanya ka klik lom lagèe ureueng nyan geubri lé Allah Taala, teubeureutoh udeb ureueng nyan na tinggai tu. Aneuk meureuntè teungku, tarék gamèt nyan otomatis langsung teubiet. Na piôh-piôh, sigoe-goe tadeungoe lam ruweueng rakitan. Tagusok, tameukaôi teubiet dari sineuk. Sigoe kahé. Kahé göt teumimbak lam ruweueng, geutanyoe ka lé lam ruweueng. Kaôi, kaôi teubiet lé rakitan. Watèe geubi bala awak nyan, Teungku meutuah, teuntra sagoe nyoe, polisi sagoe jih hana teubiet sahoe, meusahoe meulasah meuseujid. Klik bak Allah, alah hai tangoe tu. Teungku imum baca doa, Teungku meutuah, klik rot ie mata. Allahumma dfa'anal ghala wal bala wal waba wal fahsya wal munkar. Teungku imum. Iya, aneuk muda ni kali. Nyan idong meuncéng hana payah teubiet-teubiet keudroe. Hai, óh watée hana katuho kong lé Allah katuri. Uroe nyoe turi Allah. Peugah droe lagée kaplat tu. Nyan ureuëng bantu kafé, Teungku. Ilong beureh ku bukan, sabab bantu kafé, Teungku. Adam sikira jih main judi nyan ka bantu kafé hom lah, tapi bantu kafé. Nyang keuchik peugah amaran bak keudè mandum. Tuléh bak keudè dilarang main judi chip. Meunyoe hai patéh segel keudè, bék yo neuh. Meupakat lam gampông. Bék gadôh tukang pajoh sibui lam gampông tu. Keubui beungéh tu. Jeuet keu musoh. Tiep-tiep uroe pajoh sibui. I Batak, i Medan, pajoh sibui, siminggu sigoe pernah. I tanyoe, tiep-tiep malam, poh 8, poh 12, 5-5 jeuem pajoh sibui. Alah, hai tak, pakon hai tak keuléng leunteu keuléng. Aci neupeuleumah bak lôn uroe nyoe, padub bloe na inoe nyang tukang main judi nyang ka kaya. Nyang le, utang masa boh nyan ngon gob tu. Keurija péng na tapi hana, ngon peurumoh karu tu. Hana Teungku ata Cina nyan. I Cina paléh nyan bela talo siri hai teuh. Buka, takheun neumaén judi meunang neuh, saboh miliar meunang neuh. Talo cit, 5 rupiah hana tamiliki péng hareuem nyan. Péng judi tapajoh keudroe teugeupeuhareuem lé Allah. Jeuet sperma, sperma hareuem. Nyan teuh tameuhubungan ngon peurumoh teuh. Itamong sperma lam rahim peurumoh, sperma hareuem. Hasé péng judi. Tameuseudeukah keu aneuk yatim han geutueng lé Allah. Tameuseudeukah keu meuseujid han geutueng lé Allah Taala. Saho tajok han geutueng. Pak makna meunang teuma. Preh maté keu singoh keumah ka tamaté. Nyan ladôm na lanjak meuseujid, trok meuseujid meudoa lam watée Jumat. Ya Allah, neubri beukeunong sigoe hantom keunong beurukon. Nyang ban-ban paléh. Lam meuseujid meudoa beukeunong judi. Peuet mazhab paléh. Nyan lôn keuneuk nyoe kon keu beungéh lôn. Sibrok-brok tanyoe ureuëng Aceh lôn meutuwah bék roh tukang bantu kafé. Lôn ulang lhée goe, weueh, bék roh tukang bantu kafé. Bék roh tanyoe tukang bantu kafé. Ureuëng main judi, ureuëng bantu kafé. Tiep uroe miliaran péng woe keu kafé keudeh. Aci pareksa that gampông nunggu meutuwah. Nyang le lahé pancuri gara-gara judi. Gara-gara sabé, boh sawét gob boleh teumé peuet kana ureuëng peuet. Nyan lôn meunyoe kon peugah punyok lôn kheun koh meulanyong. Lahé pancuri lam gampông gara-gara judi tu nyan. Gara-gara sabé. Tanyoe tapeukeunong ka uroe 16, lusa tapeuet uroe keu-17. Ban tajak hana lé boh tuha. Soe peuet ureuëng pajoh sibui. Nyang muphom. Nyang mak ka meuninggai. Tameuseudeukah keu mak leubeh-leubeh meuseujid deungon tapeugét. Nyang meuseujid deungon tabangon mi. Kok sayang tanyoe uroe nyoe neungieng duek. Tamita raseuki uroe keu uroe tapajoh habéh, uroe tapajoh habéh, tapajoh habéh, dan tameu'en judi habéh, habéh, habéh. Dua uroe mantong hana takeureuja, hana peue pajoh. Ubena tamita teungku meutuwah habéh, habéh tapajoh, habéh tameu'en judi, habéh tapajoh, habéh tameu'en judi. Tameuseudeukah mubeuôt tan teungku. Beugitu maté, peue na manfaat teungku nyang tarasakan watée maté teuh. Péng tapajoh ka habéh teungku meutuwah hana tinggai beuôt. Nyang keujeuet tanyoe ureuëng meuagama teungku hana ban na péng bacut na gaji 100.000, takeubah 20.000. Ho aneuk yatim, neuk, nyoe pat neuk péng 20.000 seudeukah lôn, bloe neuk eungkot ngon mak. Lôn keubah péng beuôt bak gata. Nyang siminggu teungku meutuwah 20.000, berarti ka na padub nyang 3 minggu. 8 uroe takheun 3 minggu, 8 kali 2, 160.000. Meuninggai teuh, nyang keunyan nyang tukang peungon dalam kubu. Nyoe kon, mita uroe nyoe 100 habéh, mita singoh 100 habéh, mita lusa habéh. Meuninggai, beubeue hana manfaat geutanyoe bak Allah nyoe. Cukup weueh, cukup seudeh teungku meutuwah. Mita pajoh, mita pajoh, teugleng aneuk mata, sapu tan tapuwoe. Nyang keujeuet nyoe meutuwah berbahagia, nyoe masjid. Hai, aci ngieng keunan putra deuh, aci ngieng mandum neng di masjid putra deuh. Putra deuh jaweueb gaya deuh ju putra deuh. Masjid deuh, ha? Ha, nyan putra meh deuh, ha? Beusoe deuh, ha? Ha, mata neumeu'èh. Nyan teungeung meuseujid gohlom lheueh beumuphom tiket syeuruga deuh. Meuseujid nyang tapeugah saboh sak seumén dan sapo uroe nyoe 5.000 rupiah sapo. Nyan keundaraan nyang bak plueng tanyoe teuti singoh. Neumeuratéb 1.000 goe hai, neumeuratéb 100 goe hai, neubantu neupeugah meuseujid, pahala ureuëng meuratéb mandum meungalir keu geutanyoe tukang peugah meuseujid. Nyoe panitia geunak ba beuôt seudeukah. Bèk leubèh-leubèh neuboh seudeukah. 2.000 neuboh, 1.000 meuitong. Bèk nyan meunyoe na neueu teuk keu ba cèlèng inoe geunak ba, neueu 5.000. Lakèe meu'ah, bèk neuboh umi lôn lakèe bak droe, meunyoe 5.000 bèk neuboh, sayang neutrat-trat keu pèng, 2.000 neuboh. Bah, neupatéh amanah gurèe bèk ubak teumeureuka. Geutanyoe meucikong seudeukah, 2.000, 1.000, meuitong, 2.000, 1.000, meuitong. Ka jeuet, ureueng gasien geujak bak Jumat geuba 2.000, 3.000. Teuma nyang kaya, peue peugah droe lagèe kaya Fir'aun tu. Gak iba 5.000 gasien, nyang kaya pih 5.000. Alah, kaya eu, kaya eu. Ngieng ureueng kaya nyang ka maté uroe nyoe. Yeh, lampôh sawit keubah keu aneuk. Peue na manfaat? Geucok-cok lé malaikat deh. Oi, bangai, seudeukah. Nyan ka iba cèlèng, eh? Ha, bèk le-le 2.000 mantong. Lôn teuingat lé bak lôn keujadian jameun ni. Sidroe ureueng inong, lôn peugah kisah saboh, wah, nyang mita ju péng, ba ju teuseupôt. Kah, nyang na meuh-meuh ju beuti. Nyang pulo ka rab-rab meuninggai, nyang ka tuha-tuha. Hai, umi na sidroe ureueng inong. Meuninggai lakoe ka sithon, ka trok thon. Geujak teuma teungku, teuma teungku. Di daerah jih, sikilo jiôh geujak geuh meudoa. Geukheun bak teungku-teungku, meudoa bak thon aneuk, ayah aneuk miet lôn. Neuba murit-murit meu-20 droe hajat lôn bak teungku. Trok keudeh ka geupeugah teungku meudoa beutrép bacut. Sijeuem teungoh geumeudoa mi. Aneuk miet nyang geuba lé teungku, leuôh lam aneuk mata teubiet geupah angén tan. Óh watèe lheueh meudoa ka sijeuem teungoh, peue geukheun ka geuklik di miwa nyan lom. Teungku, ék lôn tuan balah jasa teungku, Allah nyang balah. Sijeuem teungoh tameudoa, Allah nyang balah. Maté teungku lam gampông. Geujok si amplop mi sapo-sapo. Teuma tanyoe trok dayah kan tabuka amplop, taeu putra sawo. Sijeuem teungoh meudoa teungku, ban buka amplop, 2.000 seudeukah. Hei, 2.000. Inoe hana meunan, eh? Hana brat lom inoe. Geuboh-geuboh bacut-bacut sapo, ka sab pahala beutrok keu pahala keu ureueng syik geuh. Beuh, ya Allah neubri pahala nyoe beutrok keu ureueng syik lôn. Hai, geutanyoe bèk bangai umi, hareuta lhèe geubagi hana leubeh, saboh tapajoh jeuet keu darah jeuet keu asoe, nyang leubeh jibri keu èk kuneng manok glai. Nyang keudua nyang tinggai cok lé waréh, saboh nyang taba sajan, nyang taseudeukah 2.000, taseudeukah 5.000, tasanton yatim. Nyang keu nyan nyang peungon lam kubu teuh, nyang laén mandum tinggai laju. Keu jih tanyoe bicara, tameulakèe doa bak Allah, "Ya Rabbi, hareuta nyang ka neubri keu lôn, ya Allah, beu lôn teumé keubah beu lôn woe bak Droeneuh, ya Allah. Beumanfaat hareuta nyan keu lôn, ya Allah." Nyan umi. Ha, bèk beu-o-beu bak meuseudeukah. Hana lom ureueng meuseudeukah uroe nyoe papa mi. Bahkan untuk tarék seudeukah laén, ureueng nyang ka meuseudeukah. Ilôn kalon mak meutuwah peungalaman pribadi lôn tuan juga. Mai tanyoe kadang-kadang keu nyan mi, krit, na lhèe macam krit. Nyang peurtama krit, nyang keudua krit that, nyang keulhèe krit that-that. Kiban krit, keudroe geupajoh keu gob maté geuh han geubi, nyan krit. Nyang keudua krit that, keudroe geuh han geupajoh keu gob han geubi. Nyang keulhèe krit that-that, atra gob keu gob gobnyan beungèh. Lôn contoh, lôn meuseudeukah keu geuchik. Trok ureueng sidroe teuk, "Hai Teungku, keu soe lôn meuseudeukah?" Keu geuchik nyan, hana moho lôn meuseudeukah. Péng ilôn keu meuseudeukah keu geuchik, hana urusan jih, ka beungèh jih. Nyan krit that-that. Nyan na Teungku nyang lam gampông, hana pike hana. Gob meuseudeukah keu gob jih beungèh. Na nyan. Lôn tunyok sidroe jih hana patéh keu mi, bah. Hana teupeue. Hana krit-krit, hana. Bukah JI dari mana? Pemuda dua-dua boh. Alhamdulillah. Ni, ilôn na neuteuho teuingat watèe lheueh muda. Dua boh kisah keujadian lôn teuh dakwah. Saboh teumpat ipeugöt mimbar lagèe mimbar Jumat. Mé ju, mé ju. Nyang golom-golom jok mi neupeugah, boh beuh sapo mi nyang na ba péng, bah beuh sapo boh. Jadi, até sipat mi peugöt mimbar lagèe mimbar bak Jumat ipeuduek. Na teumpat peuduek u ilèe boh, lhèe boh ipeuduek u intan. Grah lom mi lôn pidato, lôn treun lôn cok u lôn jieb. Ban lhèe boh, meusaboh hana peuruhom lôn. Lagèe sot mantong u. Aléh dilanya lôn tuan hana muphom. Nyang sipat teuk u pateun, hana peuruhom lagèe nyoe, iculok ju silang u dalam. Asoe u tamong lam silang, itanyoe pateun teupeu jamé. Hék lom pom-pom hai mak tuah, lhok miming hai. Rupa jih na asoe u lam silang. Cuma lagèe nyoe paih that, cukôp gèt geupeuruhom. Nyoe tanca-tanca beuna nyang paih. Bukan. Cilong ngieng jeuem lé beuh. Lôn kurang sehat bacut malam nyoe, tapi alhamdulillah ngon doa-doa droen ka geubri kesehatan lé Allah. Awai mantong. Awai mantong. Mi ayah nyang tuan muliakan. Kan? Oleh nyan, nyan dua boh. Dua boh pura? Dua boh. Ka judi saboh tu. Bunoe tapeugah. Nyan syedara lôn, neupike keu mak ngon keu ayah, beu nyang peulahé droeneuh. Mak ngon ayah kadang-kadang jameun beu-o seumayang, mak ngon ayah hana mita ileumèe agama, hingga keunong azeub bak Allah. Meunyoe tanyoe aneuk nyang meungerti, tarôh ie mata, tameulakèe doa bak Allah, tameuseudeukah tiep uroe keu mak ngon keu ayah, daripada tabantu kafé takheun, "Ya Allah, daripada lôn cok péng lôn bloe pakèt lam bantu kafé, mangat lôn bantu mak mantong, ya Allah. Kadang-kadang kiban mak lôn lam kubu, ya Allah. Kadang-kadang kiban ayah lôn lam kubu, ya Allah." Nyoe teungku meutuah aneuk nyang benci keu kafé, sayang keu mak ngon keu yah nyang ka woe bak Allah. Kon le mak-mak tanyoe hana geutem jak beuet jameun. Le that ayah-ayah tanyoe beu-o seumayang, ka meuninggai ka geupanggil lé Allah, dubna kadang azeub lam kubu. Tanyoe aneuk takirém doa, takirém seudeukah, bèk tabantu kafé. Nyan taculok teungoh nuraka lam kubu mak, kubu yah lom. Maka jih lôn mohon sigoe teuk, bèk lé neubantu kafé. Ureueng meu'en judi, ureueng bantu kafé. Ka, mak ayah nyang tuan muliakan. Kemudian, neukheun lé Allah lom, peue neukheun? "Wa a'taituka tsamaniyata ashumin, al-islamu wal hijratu was sadaqatu wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Wa ja'altuka fatihan, wa a'taituka liwa'al fatihan wa khataman, wa a'taituka liwa'al hamdi fa Adam wa man dunihi tahta liwa'ika." Lôn bri lapan boh keuleubehan keu gata Muhammad, nyang hana lôn bri keuleubehan nyan keupada nabi nyang laén. Nyang peurtama Islam, nyang keudua hijrah, nyang keulhèe seudakah, nyang keupeuet amar ma'ruf nahi mungkar, nyang keulimong lôn peujeuet gata nabi peumuka, Nur Muhammad nyang paleng awai neupeujeuet lé Allah, dan nabi peunutup bak lahé Nabi Muhammad, nabi teurakhir. "Wa a'taituka liwa'al hamdi," dan lôn bri keu gata beundera keupujian, "fa Adam wa man dunihi tahta liwa'ika." Nabi Allah Adam dan zuriet-zuriet Nabi Allah Adam di bawah beundera gata. Nyoe ban mi lapan boh keuleubehan neujok lé Allah keu Nabi geutanyoe, teumasok nyang peurtama Islam. Jaga Islam beugöt. Nyang keujeuet tanyoe peureulèe that agama mi. Peureulèe that agama. Jadi meunyoe hana agama, tanyoe hana yo keu Allah. Maka jeuet ureueng syiek lôn beubahgia, wariskan ilmu agama keupada aneuk. Islam oleh-oleh geujok lé Allah keu Nabi bak malam Mi'raj. Teuma peue jituntut lé Islam keupada geutanyoe? Dua peukara hana leubeh, lahé dan batin. Peue lahé, seumbahyang, zakeuet, puasa, haji, geupeunan amalan. Nyang keudua batin, keuyakinan tanyoe lam até tanyoe keupada Allah, zat Allah, nuraka, syurga dan azeub kubu, nikmat kubu, geupeunan deungon i'tikadat, i'tikeut geupeunan. Keunyoe mak meutuah, jak jok aneuk, bèk salah kira beurhasil. Geutanyoe tanilai keubeuruntungan uroe nyoe, tanilai keubeurhasilan ngon harta, ngon pangkat jabatan. Kon nyan ni. Nyan harta pangkat jabatan salah-salah tukang hu tanyoe lam nuraka. Jai that-that ureueng kaya uroe nyoe kriet mak. Jai that-that ureueng mita péng ngon pangkat jabatan menghalalkan segala cara, atra hareuem ni. Lôn tami. Bukti taeu. Lôn baroesa mak bak lheueh keujadian, cukup teuharu lôn. Sidroe ureueng syiek mak geujok aneuk bak lôn bak beuet. Aneuk geujok bak lôn bak beuet. Jadi, pesta kawen kakak geuundang teuh kamoe mandum rumoh. Ka. Watèe geuundang kamoe rumoh, mak duek-duek peugah haba ngon ayah. Geuklik ayah sira geupeugah haba. Alhamdulillah, Teungku. Aneuk lôn tujoh neujok lé Allah. Ban tujoh boh bak dayah, lôn buet lôn jak u glé, Teungku, lak mita péng lôn jok aneuk u dayah. Aneuk lôn ka ituri Allah, aneuk lôn ka itu'oh ibadah, aneuk lôn ka yo keu Allah. Lôn teuharu, Teungku, bangga lôn, kareuna amanah Allah ka lheueh lôn titipkan bak neuyue lé Allah. Nyoe mi, lôn karab teuklik cit mi. Dit that ureueng nyang tem peureumeun keu aneuk amanah Allah, jak jok bak didikan agama beuyo keu Allah. Dit that. Nyang le tanyoe uroe nyoe, duek bak keudè kupi, duek bak jambo jaga, peugah keubeurhasilan aneuk tujoh, Teungku, ilôn. Limong agam dua inong, mandum ka beurhasil lôn jok sikula manyang, na nyang ka jeuet keupala dinas, na nyang jeuet keupala rumoh sakét, na nyang jeuet keu keupala sikula. Nyang saboh teuk nyang tulot teungoh Iqroah rumoh sakét Zainal Abidin. Aléh putra Iqroah, pokok jih Iqroah. Tanyong bak ayah nyang peugah beurhasil aneuk ka jeuet keu keupala. "Ayah, aneuk droeneuh ka jeuet keupala nyan na ceumeucu mantong, Ayah. Na ipajoh hareuem mantong ayah, meunyoe aneuk droen mantong ipajoh hareuem hai ayah hai, gagal neudidik aneuk. Péng habéh neupeuhabéh neujak jok sikula, lampôh-lampôh neupeugala jih beurhasil, óh watée lheueh neupeuhabéh péng neudidik aneuk trok luwa nanggroe, batée woe gampông teungku meutuwah, keu Allah hana yôi, Allah hana turi, nyoe mak meutuwah gagal didik aneuk. Apabila aneuk hana yo keu Allah, péng nyang neupeuhabéh uroe nyoe neujak jok sikula, watée rayeuk jih tukang pajoh hareuem. Teungoh neupeuhabéh péng, neupeusiab nuraka droeneuh ngon aneuk mak. Nyang beurhasil tadidik aneuk teungku meutuwah lheueh tajak jok sikula, na karakter Islam jiklik bak Allah teungoh malam. Ya Allah, lôn ka na pangkat, ya Allah, lôn ka le péng uroe nyoe, ya Allah. Neujaga lôn bék lôn pajoh ata hareuem, ya Allah, bék lôn puwoe 1000 rupiah keu mak lôn ata hareuem. Nyoe aneuk nyang beurhasil teungku. Droeneuh kon neuanggab aneuk beurhasil jeuet keu pancuri hidup. Hana beurhasil teungku, gagal didik aneuk. Apabila neupeuhabéh péng jak jok sikula aneuk uroe nyoe, nyoe simak beugöt haba lôn, peuhabéh. Neupeuhabéh péng jak jok sikula aneuk carông jeuet keu keupala. Contoh, até jeuet keupala sikula meuseue. Cok péng bak bendahara bloe buku. Yum buku 10.000 saboh. Ka, peugöt bak bon 20. Habéh keu buku 5 juta, bak bon 10. 5 juta keu yum buku, 5 juta keu aneuk droeneuh keupala. Nyan nak bangga-banggakan aneuk beurhasil neudidik. Gagal. Aneuk, óh watée rayeuk kon aneuk yo keu Allah, aneuk jeuet keu musoh Allah dan ureuëng lawan Allah. Nyoe gagal mi meutuwah tadidik aneuk. Bék bangga ngon ata hareuem 1000 rupiah, tapajoh ata hareuem payah bayeue ata gob di hadapan Allah singoh. Nyang keujeuet tanyoe peureulée didikan agama, dayah pesantren, jak jok aneuk meunyak na karakter Islam, meunyak ituri Allah, meunyak yo keu Allah. Aneuk apabila ka na karakter Islam, lam kawan kafé tapeuduek seulamat. Tapi aneuk apabila hana karakter Islam, lam kawan Islam jeuet keu kafé teungku. Lagée baroesa tamong Milata Abraham, meureutoh ideh bak kamoe daerah Matang Geulumpang Dua. Syirik ureuëng mak murtad tamong lam Milata Abraham. Ibi gaji sabab. Nyoe beumuphom mak. Bék neuanggab droeneuh nyan bana aneuk ka kaya nyan pangkat rayeuk, oi, teungoh siapkan nuraka keu droeneuh. Iji beubangga tanyoe teungku, ilôn hana hireuen lom ureuëng-ureuëng nyang kagum lom ureuëng kaya dong moto-moto mewah dum ladôm. Watée tapeuriksa ban keue ata aneuk yatim. Ban keue ata aneuk yatim. Ban likot ata inong janda. Ban tanyoe teumpat duek ata fakir miskin, ata droe meulimong tan. Nyan nak banggakan aneuk beurhasil, oi, gagal. Neudidik aneuk jeuet keu pancuri, habéh péng ma, habéh péng, hai ceumeucue aneuk. Lhée boh S tajak jok luwa nanggroe, profesor, doktor, watée ka jeuet keu keupala praktek, S1 seukut, S2 sawit, S3 sampoh. Sawit, seukut, sampoh. Atra-atra yatim pha. Nyan nak bangga-banggakan aneuk beurhasil ho ayah. Neuhôi aneuk neuklik di hadapan Allah, "Abang, kupeusikula kah bék kaceumeucue abang, hai kuteun nuraka ilôn." Nyan neupeugah ayah. Bék bangga na aneuk ipeugah rumoh rayeuk. Bék bangga na aneuk ibloe moto mewah, ata gob nyan. Ilôn hana hireuen lé nyan, hana kagum. Nyang kagum lôn ureuëng gampông keureuja gak pot boh sawit, keureuja bangunan, watée trok jak beuet, jak beuet, watée seumayang, seumayang. Na péng lôn meutuah geucéléng 10 ribée, geuproh céléng ngon tinam padum thon, na péng 3 juta. Geujak bloe Honda Sport John meusaboh. Ban keue ata droe geuh, ban likot ata droe geuh, droe-droe geuh ata droe geuh. Nyan nyang bangga teudeungoe ata droe geuh. Ilôn na ngon ideh mi. Keureuja bak peumeurintah nyoe ka hana keureuja peumeurintah, nyang hana ceumeucue lôn peugah deungon beugöt. Ideh mi até ka pansiôn ijak iklik bak lôn, "Teungku, lôn ka lôn tobat, Teungku." "Pakon, Putra?" "Ka lôn tobat, Teungku, lôn ka pansiôn." Até pansiôn tobat, hana peue ceumeucue lé. Iklik Teungku. Imancara Teungku lôn. Peue ka imancara teutobat, taklik bak Allah, taibadah. Kon meunan Teungku. Rumoh lôn peugöt le péng goe peuki Teungku. Rumoh teuh, nyang rumoh lôn duek dua tingkat nyan. Nyan kamba 5 kali 6 kamba lôn Teungku. Nyan keramik, roh ata aneuk yatim. Alèh nyan di ateueh lôn nak lheueh musala ata inong janda. Man saboh nyan rumoh atra gob, pat lôn lheueh musala Teungku. Hana peue-peue, gata teuh seumayang, bak jalan tak lheueh musala. Nyan na bangga-banggakan uroe nyoe. Nyan meunyoe na lam kawan teungku, na bangga-banggakan ata hareuem. Siribèe rupiah ipajoh ata hareuem, geutanyong min aina, pat kacok péng, ho kaba teungku. Di donya jeuet uroe nyoe hana lé keuadilan, hana lé jak droe-droe neupajoh hareuem. Allah na malaikat, teungoh jaroe jeuet keu saksi, watèe tameutuléh, disebut jaroe na lôn cok, ya Allah. Tuboh tanyoe meunjadi saksi teungku. Tanyoe bicara lam udép uroe nyoe. Siat udép bak tapeugah droe lagèe udép kafé. Kiban udép kafé, asai ka seunang donya ka abéh kon. Geutanyoe ad-dunya mazra'atul akhirah. Meuseunang nang droe nyang hana maté-maté lé. Lam kubu hana maté lé. Lam padang mahsyar hana maté lé. Ateueh titi hana maté lé. Sampai singoh lôk lam syeuruga dan lam neuraka hana maté-maté lé. Nyoe tanyoe tamita. Nyoe mi. Ah, bèk bangga ngon atra hareuem. Deungoe mi. Oh, nyoe. Oh, bèk bangga aneuk-aneuk pajoh hareuem. Beuneuklik bak Allah. Ya Allah, pakri lôn ka lôn pajoh hareuem, ya Allah. Teukeudi lôn meuninggai malam nyoe pakri, ya Allah. Han sanggob nyan teungku. Nyoe kon bangga lom ngon atra hareuem. Saban ma ngon yah hai. Nanging meuri teuh peugah meunan na lam kawan tukang pajoh hareuem. Bukan, lôn tanyong bak droe, nanging ureueng carông, nyang neuturi ureueng carông ureueng bangai. Hai. Nyoe teungoh meuseu tapeugöt maulid. Sidroe hawa that nak tagun masak putéh, iték. Hana iték, saboh rumoh lagèe basa gobnyan na iték. Iték lati ubé-ubé raya, 200 ribèe geubloe saboh rumoh iték agam 250. Hai, po ka leupah Medan. Lôn pakat teuk droeneuh mandum, "Hai, Umi, jak tacue iték bak rumoh nyan hana po." Lôn tanyong bak droeneuh, jaweueb jujur, "Neutem tacue iték?" Nyan cara walaupun hana sikula teungku, nyoe sikula luwa nanggroe, sawit, seukut, sampoe. Nyan jak bangga aneuk carông, bangai teungku. Nyan lôn peuleumah bak droeneuh, hai, ureueng ceumeucue carông peue bangai? Salah jaweueb. Ureueng ceumeucue carông peue bangai? Bangai. Teuma jak jeuet sikula S3, profesor, doktor, u luwa nanggroe, habéh péng meureutoh-reutoh juta. Jeuet keu pancuri carông peue bangai? Jak jok lom. Kon han jeuet jak sikula teungku, lôn kon banci keu sikula. Bèk tok sikula jak jok. Umu 60, 70 thon ka tamaté teungku. Neupike siat lam uruek, pakri lam uruek. I donya hana rumoh, taék bak rumoh gob. I donya hana péng, itam-tam bak gob. I donya hana moto, itaék moto gob. Lam kubu watèe geutanyong, saban tu teuh. Meutroe keunan pakai ulèe bacut, bèk ulèe keu lagak hana pulsa pih. Kan? Ureueng syik lôn berbahagia. Ha, nyang ngieng ka neuturi ureueng carông kan? Ha, maka jijak jok aneuk pendidikan agama Islam nyang tageujok lé Allah Subhanahu Wa Taala bak malam Mi'raj. Maka jih benteng pertahanan Islam murni, dayah dan pesantren. Karena bak dayah geupeunoh lhèe boh ilmu nyang paling mendasar. Yang pertama ilmu pertahanan ketahanan nasional, ilmu tauhid nyang taturi Allah. Yang kedua ilmu pedoman, ilmu fikih, tata cara ibadah. Yang keulhèe ilmu tasawuf, meunyak gleh hati. Nyang beujeuet teumi sabab jinoe ka lheueh ureueng ka meuhakikat, hana lé meusyariat. Nyang meusaboh pungo ureueng. Kupeugah nyang leubeh pungo lom uroe nyoe. Na uroe nyoe ka beredar di manusia hana lé meusyariat, ka meuhakikat. Na teungku bak kamoe deh, hana lé meusyariat. Adak kiban muphom hana lé meusyariat. Hai, Nabi po syariat, seumayang limong syariat, puasa syariat. Meunyoe hana ka meusyariat, peue hana ka neutung ibadah lé, ka kafé dah. Baca seudeukah lé, tak eu nak umé tu. Hana mi. 1.166.000. Hana mi itu. Tapi baroesa na lôn dakwah 3 thon nyang ka likot bak dayah Abu Ulèe Titi, Abu Athaillah di Ulèe Titi. Meurumpok seudeukah bak masyarakat mi hana lé mak, 32.500.000 rupiah. Sigitu saho ngon ata meurumpok malam nyoe. Jadi 32.500.000. Ha, teuma tanyoe di golom panen ni. Ha, panen klik lom. Ha, buka. Ya. Ho ka nyoe mi deungon peugah? Ka meuhakikat, hana lé meusyariat. Geutanyoe mi meutuah bèk sampai trok keunan bangai. Nyan ureueng peugah syariat, hakikat, tarekat nyang ka meubeda-beda, peungkleh-peungkleh, nyan ureueng hana muphom agama nyan. Iji syariat, tarekat, hakikat min haitsu i'tibar. Lagèe contoh seumayang. Nyan min haitsu i'tibar, seumayang 13 boh rukon, nyan syariat. Tata cara peubuet, pertama niat, takbiratul ihram, berdiri betul, sampai terakhir salam. Nyan tarekat cara peubuet. Habéh tapeubuet mandum lagée geuyue, nyan keuh nyan hakikat seumayang. Meunyoe meunan bak ibadah, na syariat, na tarekat, na hakikat. Bék hana lé meusyariat. Nyan meunyoe hana lé meusyariat, nyoe na lakoe hana lé meusyariat, bék lé tapeuduek bu i rumoh. Di meuratéb mantong nyan droe. Hana tapeuduek bu agama ai. Ayah, pajoh bu syariat ayah. Nyang muphom ureuëng. Na ayah-ayah lagoe kamoe ideh hana lé mita raseuki, dikeue lé mak ayah hana mita raseuki, pun tamita teuma mak ai. Bak hakikat Allah ka geutuléh nyoe na raseuki, adak hana tamita kan na cit. Meunyoe hana duek tamita that, hana cit agama. Alheuh nyan abang sakét rumoh. Ho na ayah, nak ba si abang, ka keunong varian Omicron. Nyan pih macam peunyakét. Ka itu'oh peunyakét. Lheueh baroesa covid, ka itu'oh trok buleuen 2 ipeugah. Gohlom trok peunyakét, ka itu'oh peunyakét. Alheuh kiban. Nyoe kon peunyakét ipeugah pai teupeu. Teupeu. Ha. Nyoe singoh na peunyakét, ka teupeu. Pane na teupeu buah. Nyoe gohlom beutôi Allah pakai teupeu, atai peugah. Nyan droe-droe nyang ka lheueh suntik baroesa, göt that mih, neupreh ju. Emiron ipeugah nyan varian Omicron, jak seutôt nyang ka lheueh suntik baroesa. Bék yo-yo neuba, trok ngon. Nyan suntik nyan, trok ngon lé likot. Bagah meuninggai. Nah, kan pakai nyan baroe lom, pakai masker ureuëng nyan, nah, kan pakai masker ni. Bék tamong abée lam babah, kan pakai masker. Maskermu melindungiku, maskerku melindungimu. Ingat covid, ingat masker. Ilong hana meunan lôn peugah. Ingat covid, ingat Allah. Jangan lupa maskernya. Tanyoe ureuëng iman, Allah leumboi sa masker nombor 27. Nyang pulom droe tuha-tuha neupakai masker. Salah-salah nyang neupeueng tuha tamong bak that, na keuneuk rhung, ha? Tamong bak that, bak that, tamong that-that. Hanya neupeugah. Ha, hana masker, hana masker, hana tamong that-that, that-that, tamong. Meuninggai nyan. Ha, jinoe kana pakai kaca lom raku lagée helm. Bah ijak nyan peueng tuha, ijak covid, ijak varian Omicron, bah eu ka kaca. Ilong rayu. Bukai lé, hai, ka pakai tato urat idong, hanjeuet geupeutamong rot punyueng lé Allah. Itanyoe pakai masker alami. Masker nyan pakai cit. Bukan, nyoe pakai masker nyan, begitu pinah langsung ilong. Iban cit masker alami, wudhu. Nabi ka peuduek ribée thon ka likot geupeugah, itanyoe ulok-ulok. Meuwudhu rhah jaroe sempurna. Cok uroe tameuwudhu, asa tameuwudhu, mugreb tameuwudhu, isya tameuwudhu. Lheueh ta-isya poh 3 tabeudôh tahajud tameuwudhu, suboh tameuwudhu, duha tameuwudhu, meusambong ngon leuhô lom. Sabe-sabe lam wudhu. Ma kopi plueng. Idong kuah ni teman-teman. Kon hana jeuet teujaga, teujaga, tapi bék berlebihan that. Tantang bana masker langsung ilong. Meuning. Nyan teuntra Allah, ha. Wudhu, asai beutôi wudhu, tapasoe ie lé na. Tahi lom. Kan sabe-sabe, até jak corona, covid, na wudhu. Ha, begitu. Meunyoe masker, watée na masker, kan, ban pinah, oh, kai pinah, ilong baju. Muphom, muphom, muphom. Batuk. Dah pakai si. Ladôm dia habéh keudéh. Hai, rimueng 4 kilo, 4 batée heda. Geutanyoe batée sikureueng. Ah, meukot-kot inoe, tatanyong, "Apakah meukot-kot?" Ya, lôn rimueng. Pat rimueng, batée 14. Lucu teungku. Até ka trok keunoe, nyoe ya, teujaga. Teujaga beugöt. Wah. Nyan nyoe ka trok varian keunoe, varian Omicron. Karab puasa ka trok, habéh puasa trok Natal, gadôh idong tu. Ka buka ni bah. Ha. Ingin keunoe tulông geuteuk. Karab habéh hana treb lé. Teuma nyang ka trok, ka trok SMS ka jeuet, oh. Useue na trok SMS, tanyong, ipeugah SMS. Hah? Ka jeuet, oh, sabab jinoe macam ipeugah ni. Kah, mi ayah nyang lôn tuan muliakan. Ha, jadi, nyang meunyoe na lakoe model-model nyan kan, hana lé teungku meutuah meusyariat ka meuhakikat, mita rezeki hana lé, aneuk sakét hana peuubat lé, Allah bri sakét, Allah peupuléh. Nyan neuwoe singoh teungoh geuduek geuh rumoh neucok ju geulumpu lé droeneuh. Beutimang laju neugaréh inoe tintang ulée, meubeukah ulée, pakon tapoh lôn, ka meutuléh bak hakikat jipoh droe. Macam-macam tu. Tanyoe lagée makam droe teuh. Nibak makam watèe meuratéb, meuratéb. Ka, watèe jak pajoh bu, pajoh bu, watèe jak keureuja, keureuja. Bèk na alasan saboh hakikat, memang iya. Kan ikhtiari bak geutanyoe. Bèk agam beu-oi keu geutanyoe. Tausaha tanyoe makam, taudép bak makam nyan. Na ureueng nyang udép hana lé mita raseuki, geuduek-duek meuratéb keudroe geuh, beuet-beuet keudroe geuh, trok raseuki keudroe. Reutak geutanyoe meunyoe hana tamita raseuki, maté teuh na. Tajak ubé-bé meurumpok. Teukeudi hana meurumpok, baru tapeujeuet bak Allah, memang 'oh na raseuki. Nyoe phon kon tajak, Allah ka geuatô. Hana puléh-puléh bangai. Trok keunan bangai. Bah? Meunan cit peue tabaca Quran, beulagèe munazal. Nyan Quran geupeutreun lam Quran, meutuah lhèe macam geupeutreun Quran. Huruf, lafaz, makhraj, dan tajwid. Lagèe geupeutreun meunan tabaca. Bèk tabalek-balek. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tajwid beuna, nyang panyang tapeupanyang, nyang tu'ét tapeutu'ét. Bèk tabalek-balek. Apabila tabaca kon lagèe munazal, kon lagèe geupeutreun lé Allah dari malaikat Jibril keu Muhammad, hareuem dosa teuh. Jih beumeutajwid. Han, bah. Na deungoe mi, baca Quran meunan cit bèk laknat lé Quran. Fatihah meunan cit, na meurunoe ileumèe agama. Bèk ka tuha Fatihah, lé na manyak lam babah. Sigom, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ngon dhad. Droeneuh kan, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Lé na manyak lam babah. Pandai paih seumayang. Ladôm nyang tuha pih saboh macam taeu. Beu ileumèe tan. Jak meuseujid kon geujak ibadah, geujak seumutah lam meuseujid. Asai ka trok lam meuseujid ka. Habéh reubah bak kayèe lam meuseujid. Manggok-anggok, manggok-anggok, nan jaga, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan hana tui seumayang. Tanyoe tuha, teungeut gadôh seumayang, keucuali teutap bak punggong, ureueng na asoe punggong, tanyoe lagèe triplek barang. Beugitu teungeut langsong meugok-gok, na teungku ho ureueng tuha ka. Nyan lheueh teungeut ka manggok-anggok, dan hana tui seumayang lé. Saf teupat dan rapat keu Teungku Imum. Allahu Akbar. Gobnyan pih dan aneuk miet, u likot aneuk miet. Seumayang tan lé tuha nyan. Dan kok gét cok cang. Allah. Hai peue neukhem lé pih. Ureueng tuha teukeubie, dak tuha tanyoe kok meunan cit. Allah Akbar. Lah, seumayang tan lé. Hai nyoe Teungku, beuna, beuna ileumèe. Tanyoe ka tuha na ileumèe. Ka pulo ureueng seumayang pakèk luweue neungieng, geujak geuatôh ié. Watèe geuatôh ié, luweue geusilak beuôk sagai nyan, geusilak luweue. Geutôh ié. Habéh geutôh ié geusiram bak ujong keumaluan mantong ié inan. Ha, lam pipa nyan mantong hana habéh teuh. Ai, peue neuhém kupeugah hukôm. Sapeue hana teupeugah bak droeneuh. Neudeungoe peugah, jangan peugah hukôm. Kalau peugah kaba bakhe. Jadi mantong ié bak ujong. Nyoe hukôm deungoe. Cok aju ié lé ureueng hana ileumèe, plè aju bak ujong. Ka, sinan teumpat teubiet ié. Ubena ié nyang keunong bak ujong nyoe ié, jipo ateueh luweue. Bukan. Luweue ipo peurcikan ié. Na meunajih peue hana luweue? Teuma ngon luweue nyang geuseumayang, sah seumayang? Peue muphom? Di aneuk muda gilhô luweue rot yub. Gilhô luweue, jak jumah saboh nyan meugilhô-gilhô luweue. Watèe seumayang, neulipah. Ipike jih bakal lipah, hana lé najih. Ban-ban bangai. Iladôm na bajèe-bajèe pah. Bajèe pah bodi isok, bajèe oblong, ubeut seumpit. Isok luweue, ipeuduek yue pusat luweue keunoe. Kalau keuieng inoe, teutaeu sang luweue, keumutuah punggong ka uyueb keudeh. Nyang bai treun luweue brat uyueb. Seumayang, Allahu Akbar. Watèe rukuk, peuricun meusaboh u langèt. Keujadian teungku gara-gara hana ileumèe. Maka jih hék neuseumayang cula caloh hana hikmah beu. Ureueng inong meunan cit, nyang leukom-leukom ék, ubeut leukom 'oh noe. Nyang teuka seumayang bajèe nyoe, nyang bajèe, nyang bajèe teuhah. Kadang-kadang di bajèe ék geusok. Geubeuet lé kôm manyang, Allahu Akbar, kan deuh nyoe, nyoe kiamat donya na seumayang, ha. Hansa, kiban cit meunyoe ék lé kôm pasoe Julaiya keunoe, ha. Lé jaroe bacut Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah, meunan mantong. Ya, Allahu Akbar. Nyoe bèk neupiké hana, nyan teuseumayang that le, nyan lakoe, lakoe kah. Peuriksa seumayang peurumoh. Lakoe meukeuleuh mantong. Lheueh peurumoh teuseumayang na deuh aki di, neupeugah mak bèk meunan. Bèk meunan tagidong beugöt, ija, beubrat tagidong beugöt. Karena meunyoe deuh aki teutujoh han sah seumayang. Nyoe meukeuleuh na mantong. Seumayang-seumayang paléh, meukurok parék paléh. Seumayang hana jikeubot nunggu. Nyang ureueng tuha ladôm seumayang bajèe-bajèe geuh nyoe geuh lôn Meulaboh luwa nyan. Paih trok meuruboh gohlom trok keunoe keudè Meulaboh, ureueng seumayang ureueng tuha nunggu. Pakèk bajèe lagèe nyoe bajèe nyoe. Brat lom ka nyan, ka reunggang. Geupingang ija geubulit-bulit tang nyoe geupeuduek. Allahu Akbar. Watèe geurukuk nunggu pusat ngon saboh. Nyoe umu ka 70. Ka jijak beuet. Ka nangga remeh jak beuet. Jak beuet. Bak geupeugah lé Nabi, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah benci that ureueng-ureueng nyang carông masalah ilmu donya, bodoh ilmu akhirat. Hayeu that profesor doktor ilmu agama hana, sampai maté geubenci lé Allah. Dan neupiké hayeu that tanyoe ilmu donya nunggu, gohlom maté hana manfaat lé. Ilmu akhirat mulai lam alam barzakh, lam padang mahsyar, ateueh titi, sampai meurumpok ngon Allah pakèk mantong. Geutanyoe bèk trok keunan bangai. Nyoe gadoh jak sikula, iya hana masa depan. Inoe sikula kana dua boh teuk. Meunyoe beuet jih hana tajak, hana peue-peue. Meunyoe sikula kana, uroe jih SD ngon MIN sagai. Meunyoe inoe kana dua boh teuk. PAUD ngon TK. Nyang mantong singèt-singèt ulèe ka jok PAUD, nyak jok PAUD hayah, nyak glah lôn. Manök galak, jaga hai. Nyan trok bak TK, jok bak TK, jaga trok 2 jeuem. Padahai peue peunoh lagu pembunuhan kan. Potong bebek angsa, masak di kuali, nona minta dansa, dansa empat kali, soyong ke kiri, soyong ke kanan, asal la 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 la, leubeh banyak apa. Meunyoe potong bebek angsa, droeneuh peunoh ilmu. Hana iték angsa, neusi tiep-tiep belati ju. Potong bebek lati, apa sih? Hana iték belati, tiep-tiep ie ju teusi. Potong bebek air. Hai iték ie, bahasa Indonesia kan bebek air. Hai iték bebek, ie air, bebek air. Bukan, tahu tak bang mana-mana air. Iték ie. Nyoe pun sekolah hana tinggai sekolah. Beuet jih hana, maka jih aneuk leumpung tuah, hana akhlak teurayeuk. Bèk la'an gob, ma hai turi. Salah mak geudidik nunggu, hana geujok pendidikan agama. Meunyoe aneuk tajok pendidikan agama ma akhlak nunggu, ituri mai, meuninggai mak, ikirim doa keudroe. Nyoe hana mi. Ka andalkan sikula ada nyoe. Hanjeuet kan hanjeuet jak sikula. Ilôn keunan lomba saboh syair sabe. Peue syair lomba sabe. Bubulala eungkot beucut-cut, donya beuna, akhirat tatuntut, donya beuna, akhirat tatuntut. Yak jok aneuk bak sikula, bèk jipeungeut lé gob. Yak jok aneuk bak beuet, bèk jipeungeut gob. Aneuk yak jok sikula carông han jipeungeut lé gob. Tapi agama hana, Allah hana jituri keu Allah hana yoi. Sabe-sabe aneuk droeneuh jeuet keu ureueng peungeut gob. Dari ubeut yak jok bak beuet malém, han jipeungeut gob, sikula hana meubacut, sabe-sabe keunong peungeut bak gob. Siapa? Sa, dua, lhèe. Bagah, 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 bagah. Yak jok sikula bèk ipeungeut lé gob. Yak jok bak beuet bèk ipeungeut gob. Nyan aneuk mi neudidik. Bèk bangga aneuk. Ipuwoe lé pèng 5 juta tahareuem. Oi, beumalèe aneuk. Aneuk tukang lawan Allah. Aneuk jeuet keu musoh Allah. Beumalèe aneuk. Beubahgia seunang neuh. Aneuk ureueng geusayang lé Allah. Nyan beubahgia aneuk. Salah droeneuh. Nyang galak na aneuk neujeuet keu tumoe nuraka. Bèk meunan. Ka, nyang teurakhir. Geujok lé Allah, peue geukheun lé Allah? "Wa inni yauma khalaqtus samawati wal ard qad faradtu 'alaika wa 'ala ummatika khamsina shalah, faqum biha anta wa ummatuk." Muhammad, neukheun lé Allah, bak uroe lôn peujeuet tujoh lapéh langét, hai Muhammad, Bak uroe lôn peujeuet tujoh lapéh bumoe Muhammad, bak uroe nyan ka lôn peuwajéb 50 boh seumbahyang keu gata dan keu umat gata. Rupa jih hai mak meutuwah, seumbahyang nyang geutanyoe peubuet uroe nyoe, bak uroe geupeujeuet tujoh lapéh langét bumoe ka geupeuwajéb lé Allah. Cuma geupeujok lé Allah bak malam Mi'raj keu Nabi. Nyan ban tuha kamoe seumayang ni, nyan ban tuha kamoe seumayang. Tayum ngon umu donya mah. Allah kheun, "Inni yauma khalaqtus samawati wal ard qad faradtu 'alaika wa 'ala ummatika khamsina shalah." Bak uroe lôn peujeuet tujoh lapéh bumoe, tujoh lapéh langét, bak uroe nyan ka lôn peuwajéb seumayang keu umat gata Muhammad. Faqum biha anta wa ummatuk. Peudong lé gata seumayang dan yue bak umat gata 50 boh seumayang. Tinggai limong boh uroe nyoe, tapeubuet limong boh, saban pahala lagée 50 mak. Hana geupeuyuek mubeuk. Di antara seumbahyang-seumbahyang nyang paleng tinggi martabat, seumbahyang Jumat. Nyang lumboi dua suboh Jumat, nyang keulhée suboh watée laén, nyang keupeuet seumbahyang Isya, nyang keulimong seumbahyang Asa, nyang keunam seumbahyang Leuhô, nyang keutujoh seumbahyang Maghrib. Nyan dari segi nilai dan martabat, nyang paleng tinggi martabat seumbahyang, yaitu seumbahyang Jumat. Lôn peugah saboh kisah ni, bah. Nyoe sering ungkapkan lé almarhum gurée lôn tuan, Allahyarham Abu di Paloh Gadeng. Ka. Jadi, bak saboh jameun Nabi Musa watée nyan mak geujak bak saboh gunong Nabi Musa. Geukalon sineuk aneuk batée cukup lagak, cukup indah, hantom geukalon beureukoh aneuk batée nyang lagak geuh nyan ni. Taajok Nabi Musa tahe. Geukheun lé Allah, "Musa, pakon tahe that?" Taajok, "Ya Allah, lôn kalon aneuk batée sineuk cukup hebat, ya Allah, hantom lôn kalon cukup indah." "Musa, lôn peuleumah bak gata leubeh taajok lom," jeuet Musa. "Ha, leubeh ajaéb lom," jeuet Musa, "jeuet, ya Rabbi." Geubuka hai mak aneuk batée nyang geukalon nyan lé Musa. Teuhah batée, na sidroe hamba Allah teungoh ibadah lam aneuk batée. Geukheun lé Nabi Musa, "Hai hamba Allah, di na treb gata ibadah lam aneuk batée nyoe?" "700 thon, Musa." Teukeujot Nabi Musa mi. Kuasa Allah lam aneuk batée 700 thon sidroe hamba Allah ibadah. Hana buet sapeue, ibadah saja. Geukheun lé Allah, "Na taajok, na ajaéb, Musa?" "Ajaéb, ya Rabbi. Hamba droeneuh leubeh peuleubeh syeuruga, meuleubèhi syeuruga keupada Nabi droeneuh, ya Allah." Geukheun lé Allah, "Musa, lôn peuleumah bak gata leubeh ajaéb lom," jeuet Musa, "Jeuet, ya Rabbi." "Musa, singoh bak akhé zaman lôn bangkét sidroe rasul, nan rasul nyan Muhammad. Lôn bangkét umat Muhammad, lôn jok seumbahyang Jumat dua rakaat. Apabila jipeubuet lé umat Muhammad seumbahyang Jumat dua rakaat, nyan pahala meuleubèhi 700 thon hamba lôn ibadah lam aneuk batée." Subhanallah. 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 Maha suci Allah Subhanahu wa Ta'ala. Geupeujeuet geutanyoe umat Muhammad nyang beubeuk teuh. Ibadah beubeuk tapi pahala luar biasa. Dua rakaat seumbahyang Jumat umat Muhammad ngon 700 thon hamba Allah ibadah lam aneuk batée. Le pahala tanyoe jak Jumat dua rakaat. Nyang keujeuet syedara lôn, meunyoe tateupeue hikmah Jumat Teungku, han takeubah-keubah Jumat Teungku. Sigoe mantong Jumat takeubah, han ék tabayeue Teungku lé. Han ék takeujar lé, teukeudi taibadah meureutoh thon geubri lé Allah, taqadha ata Jumat nyang ka tinggai sigoe. Meureutoh thon geubri umu lé Allah, han ék tabayeue, hai adoe-adoe lôn aduen lôn. Sigoe tok mantong Jumat neukeubah, han ék takeujar. 700 thon hamba Allah ibadah. Le pahala dua rakaat seumbahyang Jumat. Maka jih ho ka adoe-adoe lôn, adoe-adoe lôn. Meunyoe neuteupeue keuleubehan lagée nyan syedara lôn, sang sakét neujak intat bak Jumat. Sakét han ék neujak ho aneuk jak ba lôn neuh. Adak han ék lôn dong neuk, lôn éh, lôn éh neuk, bék tinggai seumbahyang Jumat. Rayeuk that fadilah neuh. Nyang ban deungoe. Nyang keudua, di langét na geupeugét saboh teumpat namanya Baital Ma'mur. Tiep-tiep Jumat diisikan lé 50 ribée droe malaikat. Saboh riwayat 70 ribée droe malaikat. Hana teubiet-teubiet mak lam Baital Ma'mur nyan. Ubu geuh malaikat geumeudoa keu ureuëng seumbahyang Jumat. Nyang jak bak Jumat peue geukheun, "Allahummaghfir liman ightasala yaumal jum'ati wa hadara ilaiha." Ya Allah, neupeuamphon dosa ureuëng jimanoe Jumat dan jijak bak Jumat. Tanyoe ureuëng jak bak Jumat, tamanoe rumoh, tajak bak Jumat, gohlom taseumbahyang, gohlom tahiet meuseujid, gohlom seumbahyang Jumat, gohlom tawirid, barô tamanoe tajak bak Jumat, ka roh tanyoe lam doa para malaikat. Luar biasa seumbahyang Jumat tu. Luar biasa. Nyang keuh jeuet meunyoe ureuëng ka geumuphom mi, teukeudi mak ka geumuphom, teukeudi sigoe hana geujak, geuklik. Ya Allah, ka tinggai ibadah, meu'ah lôn ya Allah. Hai lôn kejar ya Allah, luar biasa pahala neujok ya Allah. Geuklik mak ureuëng sigoe sakét hana geujak bak Jumat. Itanyoe sabe-sabe hana tajak bak Jumat, han jaga-jaga. Nah, nyang keulhée mi. Nyang keulhée. Bak Jumat nyan na geusöm saboh teumpat mustajabah doa. Ladôm peugah antara azan dan iqamah. Mustajabah doa, termasuk malam Jumat. Lailatul Jumat itu khamsatu awqatin la turaddu fihinna du'a. Hana geutulak doa mak meutuwah limong boh watée, malam Jumat, malam nisfu Sya'ban, malam 10 Muharram, malam Asyura, dan juga dua malam, malam uroe raya. Nyan limong watée hana geutulak doa. Maka jih tanyoe di malam uroe raya ka takeubi dan meudoa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Takbir, tahmid, tahlil. Tapujoe Allah ka geubi watée sibuleuen peunoh tapuasa. Taagungkan Allah kareuna beungoh uroe raya. Beuduyun-duyun u masjid, u lapangan, tajak cok piagam peunghargaan bak Allah. Han ék taboh yuem ngon péng, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih. Makanya malam uroe raya buleuen teukeubie. Tanyoe ureueng inong nyang na ai, peugöt timphan, peugöt ju, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Timphan peugöt aju teukeubie, teukeubie aju. Na meunan buet neuh. Na meunan buet. Pat tacok. Nyan malam uroe raya beugleh ju pakaian bacut. Nyang teukeudi teungku lakoe teulheueh seumayang Isya tajak tabeutôi lakoe tamumat jaroe. Taklik bak jaroe talakée ridha lakoe teuh nyak tamong syeuruga mi. Nyan mi. Droeneuh nyang lheueh malam nyoe tari-tari neujak bak dakwah. Di rumoh meulakoe na tari lagée nyoe. Neujaweueb bék sulet, bée babah leubeh khét daripada bée bangke. Nyang malam nyoe tari neuh, di rumoh na tari lagée nyoe meulakoe. Pat tacok. Gadoh meukeulutoh, keulutoh, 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 gadoh bajée beukah geutik teuteupot. Até tacok bée bajée, ngeujak saboh kompor saban bée dua. Bék meunan, lheueh magun-magun, teupeu pinah bajée nyan manoe dua boh tima. Bék neupreh ujeuen. Buka, woe bak sot mi meutuwah berbahagia. Ya, ka. Jadi mak meutuwah nyoe ibadah sembahyang luar biasa. Hana ibadah laén nyang leubeh mulia, mak. Beda tanyoe ngon kafé bak ibadah sembahyang. Teuma hikmah sembahyang luar biasa mi. Yang pertama Allah neupeugah lam Al-Quran, "Wa aqimis shalah, inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sembahyang cegah perbuatan keji dan mungkar. Ureueng nyang ka beutôi sembahyang hana galak lé keu maksiet. Judi hana galak lé, lheueh nyan meuinong hana galak lé, peungeuet gob hana galak. Ureueng nyang ka beutôi seumbahyang meucegah perbuatan keji dan mungkar. Nyang keudua nyang paleng luar biasa lom nyoe, nyang seumbahyang, nyang taseumbahyang na takheun syahadah lam seumbahyang. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Syahadah nyang tanyoe kheun lam seumbahyang, nyan syahadah nyang tukang peujaga até geutanyoe watée sakaratul maut. Lam Quran Allah neupeugah, "Yutsabbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabit." Neupeuteutap lé Allah kuto nyang seubut, putra, kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nyang sering takheun lam seumbahyang, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyang teurakhir saboh teuk lôn peugah mantong hikmah seumbahyang. Nyoe bak siuroe trok Abu Manan bak lôn keudeh. Bak Abu Tu Blang Bladeh. Jamé geuba ngon-ngon, bak beuet geuba lé Abu Manan bak Tu meurumpok Tu na lôn. Peue neupeugah lé Tu watée nyan keu Abu Manan dan ureueng nyoe ramé-ramé. Bacaan lam seumayang. Nyan bacaan lam seumayang peue mantong tabaca lam seumayang. Nyan peurkataan nyang paleng afdal. Dubna afdal, leubeh afdal bacaan lam seumayang keutimbang bacaan walau keudeh Masjidil Haram. Tanyoe tabaca Quran di luwa seumayang lam Masjidil Haram. Mulia that Masjidil Haram. Ngon tabaca Quran lam seumayang inoe di kilometer 9 nyoe, leubeh le fadilah baca Quran lam seumayang ketimbang baca Quran di luwa seumayang, walau bak teumpat nyang paleng mulia, Masjid Haram. Geukheun lé Tu Sikrek, "Ho Teungku Manan, nyan seudeukah lôn tuan keu ureuëng droeneuh. Nyan ban hebat Teungku baca lam seumayang." Maka jih, bék takeubah-keubah lé seumayang. Na neudeungoe umi, yue aneuk seumayang, tanyoe taseumayang mandum. Mudah-mudahan geupeujiôh bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Alheuh nyan tanyoe nyoe barangkaban barangkaki mi maté ujong. Ujong maté mak. Teuma kiban keuadaan tanyoe teumpo teumaté, Nabi neupeugah, "Mal maitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawis." Keuadaan manyét lam kubu mak persis lagée ureuëng karam lam laôt. Ureuëng karam lam laôt meucapo-capo mak, tajok méuh meusiton han geutueng hana peureulée méuh. Tajok moto mewah hana peureulée, tajok rumoh mewah hana peureulée. Nyang peureulée peulampong sikrek teumpat geumumat bék lham lam ié. Meunan kheueh tanyoe lam kubu mak, amal saleh nyang tapeureulée. Seumbahyang nyang beutôi, aneuk nyang jikirém doá keu geutanyoe mi, nyoe sangat menguntungkan geutanyoe mak. Tiep-tiep saát geuneuk poh tanyoe lé Allah, lé malaikat. Tiep-tiep saát geuneuk azeueb, jikirém pahala lé aneuk. Leubeh-leubeh aneuk saleh mak malam Jumat, malam mustajabah doá. Ibaca Yasin jiklik mak. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, neupeutrok pahala Yasin lôn baca nyoe keu mak dan ayah lôn, ya Allah. Meunyoe ayah lôn gét neutamah beumeutamah gét, ya Allah. Meunyoe ayah lôn hana gét, ya Allah, neupinah azeueb bak ayah lôn, ya Allah. Nyan ban mi, meunyoe aneuk nyang saleh mi. Bahkan mi, meunyoe aneuk nyang saleh bak meuninggai dikon ka bahagia. Óh watée geupeuteubiet jeunazah idang imum mak meutuwah, jiklik jurot mata teuh baca doá, "Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha." Doá aneuk mustajabah hana geutheun lé Allah meubeuôk mak. Beureukat that tanyoe na aneuk nyang saleh mi, akan han lahé aneuk saleh meunyoe kon bak dayah. Meunyoe meunan mi, jak jok aneuk bak dayah meusyik lôn beubahgia. Malam Jumat ibaca Yasin. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah. Ibeuet Yasin mak, jikasat pahala keu ureuëng syik, deuh sang-sang wajah ureuëng syik, wajah mak. Jaroe mak nyang tuha teungoh geupeuak bu, ayah sang-sang deuh reuôh bak dhoe ayah, geumita raseuki keu geutanyoe. Taturi ureuëng kareuna ayah, taturi ureuëng dan ituri lé ureuëng kareuna mak ngon ayah. Maka mak meutuwah, ibaca Yasin jiklik di hadapan Allah, jipeutrok pahala keu mak keu ayah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Sampai habéh ni. Geuneuk azeueb manyét lé malaikat, geukheun lé Allah, "Malaikat lôn piôh, jih aneuk kirém doá." Nyoe mak keuntungan tapeulahé tapeujaga aneuk nyang soleh, nyang tukang bantu tanyoe mi. Meunyoe han mak cukôp weueh tanyoe maté uroe nyoe. Aneuk takeubah meu'en judi chip na jih, mabök na jih, maka mak azeueb nyang tateurimong meutamah, kareuna aneuk nyang hana tapeunoh ileumèe agama hana yo keu Allah, jipeubuet maksiet, meusyarikat desya aneuk ngon mak ngon ayah lam kubu mak. Oleh karena demikian, beuruntung that-that na mak dan ayah nyang neujak jok aneuk bak dayah dan bak peundidikan agama, jeuet keu ureuëng kirém doá. Lheueh baca Yasin, dibaca doá keu mak. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اختم لنا يا مولانا بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا يا الله محلا للبلوى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Dengan berakhirnya doa aneuk nyang soleh, berakhirlah acara geutanyoe malam nyoe. Karena kondisi lôn tuan mak kureueng fit, nyoe keuh nyang dapat lôn tuan sampaikan. Dan bèk lé neubeudôh. Bèk lé neubeudôh, 2 menit lôn peugah peunutôp. Kalau lôn tak tu peunutôp. Kah. Ileumèe nyang ka tareumpok, apakah bak dakwah, bak khutubah Jumat, bak majeulis taklim, dua boh jituntut lé ileumèe bak tanyoe. Ikheun lé ileumèe, lôn tuntut gata hai po ileumèe dua. Nyang peurtama, amalkan ilmu, nyang keudua, ajarkan keupada ureueng laén. Apabila ileumèe nyang ka na taamalkan dan tapeurunoe ureueng laén, tanyoe adalah ureueng-ureueng bahagia dan ureueng mulia. Tapi apabila dua boh tuntutan ileumèe tanyoe abaikan, ileumèe nyang ka tareumpok hana taamai dan hana tapeurunoe keu gob, nyan beuneuteupeu ileumèe nyang na lam tuboh geutanyoe jilaknat tanyoe po ileumèe lé ileumèe nyang na lam tuboh droe teuh. Jilaknat po ileumèe tanyoe lé ileumèe nyang na lam tuboh teuh apabila hana tatem amai ileumèe nyang ka na. Tameulakèe doa bak Allah, deungon beureukat dakwah malam nyoe abang-abang nyang tukang poh bijèh bansa, nyang tukang sabé, tukang meukat, tukang peubloe dan peulindong beutobat keupada Allah. Nyang keudua, aneuk-aneuk dan abang-abang nyang tukang meu'en judi, nyan saban that lagèe tanyoe tapajoh sie bui, maka hina that bak Allah, tobat keupada Allah, kareuna judi bantu kafé, ureueng bantu kafé nyan bahagian daripada kafé, walau akidah mantong Islam. Mudah-mudahan mak meutuwah ureueng syik lôn berbahagia. Nyoe seumbahyang hana takeubah lé, nyan Syakban peugleh até, bèk na iri dengki, takjub, ria, takabur, bèk na paké cre-bre, meunyak mangat tapeugleh jiwa dalam buleuen suci Ramadhan. Mudah-mudahan bak beungoh uroe raya meurumpok piagam peunghargaan, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.